Me mõtlesime, et me tutvustame teineteist. Ma mõtlesin, et enda kiitmine äkki ei tule piisavalt hästi välja. Jah, et on nagu piinlik. Aga Indrek Rigor, arjuliselt semiootik. Semiootik, kes on suundunud siis kunstivalda Tartu Kunstimaja galerist. Kirjutab artishokki, mitte ainult. Mis ma veel peaksin ütlema su kohta? Ütleb ka. Liisa Kaljula on Tartu ülikooli taustaga kunstiajaloolane. Ja nüüd teeb, tähendab, esitas just ära magistritöö Eesti Humanitaarinstituudis, vist kunstiteaduse vallas, eks ole. Et periood ei nagu samaks ja ütles, et ka vist modernism oli 20. sajandi teema ikkagi. Liisa on niimoodi palgaliselt tööl Eesti Kunstimuuseumi maalifondis. Väga vastutusrikas töö. On siis ka ise olnud algusest peale artishokiga seotud. On ka üks neid põhjusi, miks mina artishokki nagu kirjutama hakkasin. Liisa tutvus Maari Mürgiga, kes artishokki asutas, on mingis mõttes see põhjus, miks artishokil on kogu aeg nii hea side olnud Tartuga. Et ma arvan, et seda silda ei oleks sinna muidu üldse moodustunud. Ma kahtustan. Aga mis artishokil oleks täpselt tähendab, seda õnneks ei saa teada. Ja Liisa on nagu toimetajana väga tõhus artishokki niimoodi. Viimased paar aastat, kui võrd tegemist on omaalgatusliku asjaga, siis elab ka sellisest ühinapõhiselt. Liisa on suutnud seda projekti eest alal hoida. Ja üks selline konkreetsem asi seoses, millega Liisa praegu tegeleb, on järgmine artishokki biennaal. Artishokki biennaal on selline näituse formaat, kus osalevad 10 kunstniku ja 10 kriitikut. Ja biennaali tulemuseks on 10 uut kunstiteost ja 100 uut teksti. Et nüüd artishokki biennaal 2012, mis on septembris? 10. kuni 20. oktoober Tallinnas Eesti kaasaegse kunstimuuseumis on siis Liisa Kaljula kureeritud. Ja on siis nüüd praegu kolmas biennaal, mis on tulemas. Need on 200 teksti on juba olemas. Kohe varsti jõuame 300 või eeti siis 310 tegelikult arvestades seda, et artishokki käib ka väike eegitöö. Nii, aga tuleks siit nagu sisu juurde, enne. Me Liisaga üritasime, et oleks nagu formaalne ja et paneme punktid paika ja vaidleme kõik läbi ja selle tulemuseks on umbes 12 lehekülge dispuuti. Ja ma arvan, et päris niimoodi ei jõua nagu ettekanda, aga ütleme vähemalt suutsime teine teisele ära kaardistada mingid seisukohad. Ja siin tekib ka vist siuke, kuidas öelda, kirjutades oli väga lihtne olla äge ja kes ma Liisaga rääkides kohta tundsin, et kuidagi vaata näost näeb, kui seal kolleegi niimoodi nagu päris turja karata. Aga me üritame siiski välja joonistada seda, et on põhjus, miks me just Liisaga teendisega räägime, et selleks põhjuseks on see, et üritada natukenegi vähemalt erinevaid seisukohti kaardistada. Aga ma alustaks ikkagi sellest positsiooni küsimusest. Et kuidas sa ennast nagu positsioneerid kunsti väljal, et milles sa nagu, kui sa peaksid ennast kuidagi nagu määratlema või okei, ma ütlen, et sa oled toimetaja, kas sa oled sellega nõuks või? Ei, ma nagu kardan seda küsimust, selles mõttes, et selle küsimuse sellisest adekvaatsest vastusest just kui nagu sõltub see, et kas ma olen oma ala professionaal või mitte,
et noh, kui ma suudan ennast positsioneerida, eks ole, siis see tähendab, et ma suudan ennast ka reflekteerida oma tegevust mitmekülgselt. Ja kui ma ei suuda, siis ma just kui ei kategoriseeru professionaaliks. Kirjutajana. Ja ikkagi ma ütlen, et ma ei suuda kindlasti seda ühe sõnaga nagu kokku võtta. Ehk siis jätan ebaprofessionaalse mulje. Aga kirjutajana ma arvan, et ma lähtun kontekstist, kuhu ma kirjutan. Ehk siis ma olen üks, kui ma kirjutan Artishocki ja küllap ma olen teine, kui ma kirjutan kunst.ee-sse. Ja ma olen hoopis kolmas, kui ma kirjutan kunstiteaduslikesse uurimustesse. Et ma isegi, jah, nagu defineeriksin oma positsiooni, jah, läbi sellise nagu konteksti põhisusele. Aga miks sa kirjutad? Miks ma kirjutan? Jah, ma tahaks selle Maarjani teksti juurde tulla selle küsimusega tegelikult. Mina kirjutan tegelikult selles mõttes, ma olen lois kirjutaja, et ma kirjutan ainult siis, kui on äärmine vajadus. Ehk siis juhul, kui miski on nagu käinud vastu teatavat närvi ja ma näen, et kellelegi teisele ei ole see sama olukord nagu samamoodi mõjunud, et siis ma nagu tunnen teatavat sellist kuidagi kohust väljendada võib-olla seda tunnet. Et nagu ma sulle kirjutasin ka, et kui ühest näitusest on ilmunud juba kolm nagu täiesti erinevat teksti, mis nagu igaüks on täiesti erinevat positsioonid kirjutatud, siis ma mul ei ole siis enam nagu motivatsiooni omalt poolt sinna midagi lisada, et ma tunnen jah, et ma kuidagi. Minu põhiline probleem selle 2-3 tekstiga on nagu see, et kui tihti juhtub seda, mingi näituse kohta ilmub 2-3 retsensiooni. No nüüd on juba nagu natuke parem see olukord. Aga vaata, kui sina ütled, et sinu positsioon on nagu teaduse positsioon, et siis on ikka veel nagu väga lai määratus, et kava seda natukene. Ma seda teaduse, siis lisaga seda teemalt arutades, siis ma nägelikult muidugi puugesin selle taha, et meil tekis siin selline sõnavaraline mäng, et mõtlesin, et ma olen taktik. Ja siis me tegelisime lisaga natuke ka, noh, see on siis nagu see prestiis sõnavara küsimused. Et selline neoliberaalne selline majandussõnavara ära kasutamine kunstiväljal on muutunud nagu ebapopulaarseks. Et see on nii-öelda ametlikult tasandil populaarne, aga muidu väga ebapopulaarne. Ja siis ma leidsin, et aga kõrd minu jooks selline natukene julm selline egotripiga sõnavara töötab hästi, siis ma olen lihtsalt hakanud sellise kunstiväljal levima nähtuse taktikaline meedia mõist, et natuke edasi laiendades hakkad rääkima taktikalisest käitumisest ja määratled ennast kui taktikud. Et militaarse sõnavara selleks, et ennast määratada. Aga kui siit taktikult nagu edasi minna, et mida see siis nagu täpselt tähendab või kuidas ma seda, milles ma oma taktikat siis nagu näen, ongi see, et ma positsioneerin ennast kirjutajana enne kõike teadlaseks, mille põhiline iva seisneb selles, et ma ei taha anda nagu hinnangut. Et kui Mihkel Kunnus eelmine kord siin rääkis väga selgelt, nagu ütleb, et võiks on põhjus nagu metsasanitar, eks ole, et roogime selle aluse siin metsa nagu välja ja siis jäävad nagu sellised terved asjad nagu alles. Siis mina ei taha kirjutada saada hitangut, vaid ma otsa vastu pidi tegelen, panen kogu rõhu nagu analüüsile. Mind huvitab see, et kui see asi töötab, siis kuidas see töötab. Või ka siis tinglikult, et kui see ei tööta, siis miks see ei tööta? Kuigi seda juhtub tegelikult märksa arvel, et ma usun, et äkki on ikka ette tulnud ka oma niisugune natuke kriitilisem tekst.
et ma ennekõike üritan nagu analüüsida seda situatsiooni, mis toimub. Muske, et teki midagi kaasa. Võt ei, ma võin midagi isegi. Näiteks praegu on, oli just iluti kunsti oone Monumentaalgaleriis Margit Lõhmuse isikunäitus armastuse tuba. Siis oli Lõhmus Y-galeriis Lady Festi raamas ja praegu on Margit Lõhmusel näitus Lastekunstikooli galeriis. Ja see, ma võin selle siit ringi käima anda, et see on, sellest saab Margit Lõhmuse näituse retsensioon. Et see sisab hinnangulisi, et teadse positsioon saab sellest, et mind huvitab see, tähendab, millised elementid seal on, kuidas nad on oma vahel suhtes, kuidas see kunstiteos nagu kommunikeerib seda, mida ta üritab kommunikeerida. Kas sa teed selliseid kriitikukaarte, jah? Jah. Kui seda vanast tulid, nad mul natukene nagu tüpologiseerima, nad olid tavaliselt tulbapõhised. Nad töötasid nagu binaars oppositsioonipõhiselt. Et nüüd on, ma olen hakkalt nagu neid kombinatsioone elementide vahel kohe välja joonistama. Muidu ma lihtsalt grupeerisin elementid ja siis kirjutasin lahti nende elementide vahelised suhted. Ma siis kõigepealt nagu eristasin nad. Aga nüüd ma olen hakkanud nagu neid suhteid kohe joonistama, et see on osutunud... See on nagu tõhusam, eks? Jah, natuke on... Kus ma üsna iluti hakkasin nagu päris niimoodi joonistama, muidu mul olid ikka üsna tulbapõhised. Noh, binaarne oppositsioon, töötab väga hästi. Nii, aga mis sellest nüüd saanud on? Aga ma tahtsin sellega selle hinnangulisu küsimuse juurde mõelda juurde, et lisa, aga sa nagu rõhutasid seda hinnangulisust kogu aega, siis ma tahtsin sellise... Seda ma ei kannud. Ühe näitena lisana sellest, et lisale sellest, mis siis nagu, mida ma nagu silmas pean sellega, et hinnangu vaba nii-öelda kui Eesti kriitika. Siis Maarin Mürgi artikkel, Paul Kuimeti kohatud kohad. Paul Kuimeti oli näitus, põhjavad seal kunstijoone galeriis, mis ta kohaduse katsis seal all esimese korrusel. Ja Maarin Mürgi kirjutas selle retsensiooni. Aga selle retsensiooni juures on see iba, et Maarin ise ütles, et ta kirjutas selle kindla teadmisega võiti... Ja ühesõnaga, jah, teadab, Marine see näitus ei meeldinud. Kohe üldse mitte. Aga ta kirjutas ikkagi. Aga ta ei kirjutanud sellest, et talle see näitus ei meeldi. Et ma võin siit isegi mõne koha... Et see tegeleb ikkagi puhtalt nagu Kuimeti analüüsiga. Kuimeti jäädvustustes ei ole tihti nagu midagi erilist vaadata. Kuid viisis, kuidas seda esitatakse, tuleb esile võõrandumine erinevate elamisviiside vahel. Turvalisus ja oma tunne, mille poole püüdlesid noored pered soetada majakarpe keset põlde ja heinamaid, jäädustub abituks katseks vallutada loodus linnakeskkonna ekspansiooni kaudu. On selline, alguses nagu kaardistab seda, millega... Viewfinders jätkab Paul Kuimeti uurimust teatud tüüpi igapäevaste praktikate väljendamisest, eks ole, et määratab nagu mida Kuimet analüüsib, siis jõuab selle nii, et miks kunstnik valis selle objekti oma uurimise aluseks, eks ole, et ja lõpuks jõuab sellise väikese kriitika kohani ka, et sooviga rõhutada sellist argielu juhtumiste kummalisust, jälle need nimekomissioonid, on Kuimet jätnud aga vaatajale 3D-prillid andmata. Et Maarin nagu püüab aru saada, mida Kuimet tegi oma fotodega, miks ta seda tegi, eks ole. Ja siis umbes ühe lausega jõuab ka selline, et ta leiab, et see ei tööta kõigile. Ei ütle välja, ta lihtsalt ütleb, et vaatajale jäid need 3D-prillid andmata. Et siin puudub igasugune nagu hinnangulisus, aga samas ta püüab... meile eetikult nagu suhestuda sellega, mida Kuimet on teinud. Ja mind huvitaks nagu probleemis ongi see, et millisesse positsiooni kunstikriitika satub sellises situatsioonis kunsti enese suhtes vähe. Et kui ma ei anna hinnangut, ma tegelen lihtsalt nagu selle asja analüüsiga. Ja see on see, kus ma jõuan nagu selline, et kriitika nagu autonomiseerib. Et ei ole nagu seda väärtushinnangult, mille ma ütlen, et see on halb või hea, vaid ma nagu... Aga selles mõttes, et ta muutub natuke pedagoogiliseks, ma näen ka seda probleemi selle taga. Aga samas jälle ma ise kirjutan nagu selliste struktuuride põhjal just sellepärast, et mulle enesele tundub, et see aitab nagu... See minu arvates ütleb midagi adekvaatselt selle teose suhtes. Aga kas sa ise nagu lähtud samamoodi nagu Maarin? Kas need... Sa ju ei kirjuta... Ma päris sellega ei suutud nagu hästi... Aga ei, aga samas ma sain nagu Maarini nagu ivast aru, et... Kas sinu arvates nagu selline positsioon
annab siis kriitikule selle sellise nagu külma ja jaheda pea, millega ta saab noh, nii-öelda teha professionaali tööd, et ta ei ole nii-öelda kirglik ja see kirg nii-öelda ei aja, ei noh, kuidagi... Ja aga vaat siit kirglik, aga ei, kui me jõuan ka siit selle positsiooni juurde, et kas on nagu võtta need erinevad nagu keeled, et üksüksed probleeme, mida mina nagu näen, on see, et on kadunud ära viis rääkida näiteks maalist. No, kriitikud ei oska enam klassikalisest maalist kirjutada. Et see keel on lihtsalt läinud kaduma. Kuna, et ma saaks võin teile selle linki ka saadata, aga YouTubeist on leitav suurepärane. Heldur Viires külastab Peter Grossmanni näitust. Peter Grossmannil portreemaalid, ilusad sellised Konrad Mäe atelje parimas vormis. Kus selle näituse no, päris pealkiri oli ootus, aga selline tööpealkiri näitusel oli sellist 8 rasedat naiste kepiga mees või midagi sellist. Aga portreid, ilusad rasedatest naistest. Ja et kui me nüüd võtame nagu mingi kaasaegse kunstikriitika seisukohast, siis ma täpselt ma ikkagi suudaks vist isegi leida mingit poosi, millest Grossmannist kirjutada. Aga siis tuleb Viires näitusele, siis see on Peetri õpetaja. Käsimaal, aga nägu joonistad! Ja no see on nagu selline kriitika tasand, millega ma niimoodi kaasaegse kunstikriitiku absoluutselt ei suhestu. Mis mõttes nagu joonistad? What's the difference? Ja no, ma saan isegi aru mingis kontekstis, ma suudan ka sinna nagu mingi erinevuse sisse tuua. Aga mingis mõttes nagu mingi, no, need hinnangud, millelt lähtuvalt ja mida üldse nagu Viires nagu hindas nende tööde juures. Noh, nagu palgusega. Mis larakas see sul siin on nagu? Põhi maha ei ole. Nagu konkreetne, et väga loomulik selline pedagoogi situatsioon, eks ole, aga puht nagu formaalsed asjad, et miks see lilla larakas siin on? Halb, eks ole. Aga nüüd ma olin nagu kuimetiga tegelikult märksa nagu mingisuguselt selliselt noh, nagu vähem hinnangulised positsioonid või nagu... Et mida ta siis... Ta ei ole nagu kuimeti... Ühesõnaga, Maarin ei hinda kuimeti nagu mingi tehnilisi oskuseid või? Ta ei räägi sellest, et kuimet on hästi pildistanud. Ta isegi natukene räägib sellest, et noh, mis kompositsioonist ja need, eks? Aga isegi kompositsioon on nagu selline mõiste, mida kaasaegse kunstikriitikas on väga keeruline kasutada, sest keegi väga täpselt ei tea, mis see siis tähendab. Et ja selles mõttes mulle tundub see nii-öelda teadlase positsioon kunsti suhtes nagu sedapidi nagu adekvaatsen, et ma nagu näen, et on ära kadunud see noh, väärtussüsteem ka kunstis nagu endas või noh, et kui mul on nagu natüürmort, siis seal toimivad nagu mingid sellised kujutamise enese nagu traditsioonid. Aga mul on tunnud, et kaasas kunstis need on nagu kaduma läinud. Et kunstis eneses on hakkanud ka puuduma nagu see väärtussüsteem, mille alused luua. Tegeldakse nagu probleemiga. Ja siis kriitiku roll on ka nagu välja selgitada see, kuidas kunstiteos tegeleb selle probleemiga. Et mill viisil. Ja võibolla isegi, et noh, et milliste tulemuste siit saab siis nagu jõuda. Võibolla siin on üks probleem ka see, et kriitikud ja kunstnikud ei lävi oma vahel. No, kas, miks sa siis ei suhtle Viiresega? Proovi see kadukeel nagu kinni püüda? Ei, ma Grossmanniga väga aktiivselt suhtlen kogu aeg. No, meil oli isegi plaanis ühine näituse projekt sellest, kuidas tähendab, kus seina peal oleksid Grossmanni maalitud natüürmordid ja siis oleks video, kus mina üritan nendest mordidest rääkida ja siis nagu noh, võrdemisi ruttu saaks selgeks, kuidas ma sellega hakkama ei saa. Kadunud keel oli projekti nii, lükkasid tagasi, linnakaleriisse tahtsin. Ei, aga keelte kadumine on probleem ja see on tegelikult hästi... See on nagu mõnes mõttes selle teoria võidukäigu nagu selline väga suur varjukülg. Et minu arust meedium on täiesti nagu surutud taha plaanile.
sest et ega siis noh, tegelikult ega meedium ei ole kuhugi kadunud, et ka kaasaegses kunstis, kaasaegsel kunstil on ikkagi nagu kehand ja selle kehandi kaudu räägitakse vaatajale. Aga kui Laimur ütleb, et ei ole. Vabandust, ma tahtsin küsida Indrek, et kas sa ei näe, et see tehniline pool, tähendab, et sa oleksid teadlik sellest, et taanduda tehnilisuses. See on sama finaalset opositsioonide mudel ju läheb ka sinna, et sa peaksid millest taanduda, sa pead teadma noh, seda nii-öelda vastaspool. Sa mõtled nüüd klassikalise nagu maali puhul? Ei üldse. Sa räägid, et on mingi... Et on just kui teooria võidukäik. Tehnika ei ole enam oluline. Mina olen nagu ka kunsti õppinud. Me kõik saame tehnilist ka ikkagi. Mm-hmm. Aga jah, see on tõesti see selline hierarhia, et see ei ole just kui oluline, aga me õppime seda. Et see tähendab, et me saame mõlemad valikud, aga me nagu teeme oma valikud. Aga kirjutajad ei õpi seda. Ja mõnes mõttes on kirjutajatel nagu väga oluline roll just selle keele elus hoidmisel. Et minu arust nagu Indrek selles mõttes tõi päris hästi välja, et see, noh, sellel on mõnes mõttes nagu suuremad ja raskemad tagajärjed, kui võib arvata, et noh, kui kirjutajad enam ei oska maalimeediumist kirjutada, nad ei oska seda kirjeldada, seda, noh, ei oska seda keelt nagu dešifreerida, et siis ei oska ka vaatajad varsti enam seda keelt mõista või vaadata ja varsti ei osata seda keelt enam kasutada, et see on... Ja no, siit tuleb ka see kommunikatiivsuse probleem. Miks mind see keelte probleem... No ühelpoolt huvitab see keelte probleem mind sellepärast, et mind huvitab... Et üks probleem, mida ma näen, on see, et kusti kriitika ja kusti kirjutamine on väga... noh, ta kallutatud, et ma näen selle mingisuguse osa kunstikäsitluse puudumist. Teiselt poolt on ka üks hästi levinud nagu etteheide sellisele nagu vanemale kunstile, et see on avakommunikatiivne. Et noh, mis mõttes, et nagu surnud faas on, et mis siis? Et mina nagu selles küsimus, mis siis näen seda, et see keel on läinud kaduma. Et see sunne faas on loodud mingisuguses situatsioonis ja väga nagu adekvaatne olnud omas situatsioonis. Aga kui nüüd nagu selliselt nii öelda kaasaegse kunsti, mõistega kaasaegne kunsti, siis on nagu kõige probleem. No kõigepealt on siin keeleline probleem, et kui sa ütled kaasaegne, siis sa peaksid ütlema, mille suhtes kaasaegne. Et siis õigem oleks umbes nüüdiskunst või tänapäeva kunst. Aga teiselt poolt kaasaegne kunst on läinud Eesti kunstiväljal kasutusse nagu terminina. Ja sellise nagu noh, positiivsed konnotatsiooni sisaldava terminuga, et käib selline väike opositsiooni ehitus, et kas on kaasaegne või ei ole kaasaegne. No okei, okay. Aga nüüd sellises nii-öelda kaasaegne kunsti kriitikas on läinud etteheitena nagu käibada see, et parem kunst on kommunikatiivne enne sellepärast, et noh, kes siis nagu sellest faasonist aru saab. Aga võtta, et uus kunst on kommunikatiivne. Aga siis mul tekki küsimus, et millest see ikkagi tuleb? Et ma näen siin nagu see väide ikkagi baseerub puhtalt sellel, et on kadunud see keel, millest nagu varasemast kunstist aru saada. Noh, ei lähtuta sellest, et ta lähtubki hoopis teistsugusest väärtushinnangust, et tast peakski teistmoodi rääkima ja teda tuleb ka teistmoodi vaadata. Sest kunsti vaatamine, tähendab see, et kuidas keegi käitub näitusele. Et lähen näitusele, eks ole, millest Maarin kirjutab kuivati näitusele, et uurimus ja siis võõrandumine, mida kujutavad need fotod ja siis kuidas nagu võt need 3D brillid on jäänud andmata, millega ma peaks neid vaatama, eks ole. Aga ta ei räägi nagu üksikust fotost näiteks. Ta ei räägi ühegi selle, no okei, okay, natuke tuleb kompa teemaga sisse, aga no, ta vaatab seda näitust kui terviklik uurimust mingisugusel teema. See näitus moodustab sellise monoliitse terviku. Nüüd üks selline probleem, mis on
mis kaasneb nende nii-öelda ülevaatenäitustega, mida praegu kunstijuhunas ka silmatakse ja see silmamisel kohad põhjuselt juhunast nagu ei eita. Aga see ülevaatenäitus lähtub natuke teissugusest näituse koostamise, aga ka hoopis teissugusest näituse vaatamise traditsioonist. Sa lähed näitusele ja vaatad, et aha, et okei, okay, et Sepetil on seekord päris hea töö, aga kes siis, Mati Karvinen, kurat, ei, no seekord ikka hüppas nagu altpoolt laiti, eks ole, ja Aini Vint on ka päris hea, aga et ma ei tea, no Kurismaa on ikka nõrkaks ikka, ja Pudist oli ka päris tore. Mis see tähendab? See tähendab seda, et sa läksid näitusele ja vaatasid seda tööd, sa läksid vaatasid seda tööd ja sa vaatasid seda tööd. Ja isegi sellest näitusest kirjutamine hakkab toimima tegelikult, see või tähendab peaks mingis mõttes toimima sellel teemal, et sa kirjutad nagu, et aga sellel olid päris head tööd ja sellel olid nagu kehvemad tööd. Et vaadatakse seda üksikut teost, mitte ei vaadata näitust kui sellist instratiivset tervikut. Ja nüüd selline kaasaksa kunsti kontekstis see näitus vaatamine toimub hoopis teistmoodi. Ka mul on Tartu kunstnike majas. Iga aasta lõpus on see ülevaate näitus, Tartu kunsti aasta näitus, kus on ka põhimõtteliselt nagu open call, tooge oma sodi kohale. Ja siis ütleme selline vanakooli traditsioon näeb ette see, et inimesed toovad oma asjad kohale ja siis on suur süvi. Eks ole istub rida matse ja siis no, see on hea töö, see ei ole hea töö. Ja siis lõpuks kujundatakse sellest midagi enam vähem nagu söödavad kokku. Et see on nagu see traditsioon, millest see välja kasvab. Aga no see traditsioon on mingi mõttes nagu, see on tõesti väga vana ja ta nagu ei toimi tänapäevases näituse vaatamise kontekstis, sellepärast mul on sinna nüüd kaasat kuraatori. Et ma lasen jälle inimestel tuua oma sodi, aga mul ei ole mitte komissioni, vaid mul on kuraator, kes valib välja, mida ta tahab välja panna ja ise ka kujundab kogu selle asja. Ehk et, kes mul see aasta kujundas? Mõnendel aasta kujundas? Mul on okei. Okay. Mul on okei, okay. Mul nüüd 2011 lõpus kujundas seda Malnuke. Kuidas Malnuke tegi näitust? Ta teadis, millised on tehnilised võimalused, võttis saaliplaanid. Ja olistas, et siia panen seina ja siia panen kaks seina ja siin on sellised kolmnurksed seinad. Ja võtta sellise saali teen. Ja need ühed seinad teen halliks ja need teen oranžiks ja seal, no, ühed teen roheliseks. Ja ta tegi selle enne seda, kui ta need töödki olid. Ja ta kujundas omale ka värvi lahenduseni välja saali ja siis võttis need tööd, mis tulid ja kujundas ennast näituse. See on tegelikult pöörnud nagu selle asja natuke juba nagu pea peale, eks ole, et tal ei ole, ta hakkab tööd valima juba lähtuvalt oma kujundusest, ehk et ta hakkab ise nagu töötama tegelikult nende teoste, eks ole. Ja siis selle näitus oli väga selgelt tunda, kuidas see näituse vaatamine satub konflikti, et ühelt poolt tuleb Sepet, vaatab konkreetseid teoseid, ütleb, kellel on hea töö, kellel on halb töö. Ja siis tuleb Peeter Talvistu ja ütleb, et kurat, nagu nii halba kujundust ei ole oma ilma nähtud. Et mida keegi vaatab? Talvistu rääkid niisama naljalt ühestki tööst. Okei, seal Anna Õbeme tööst me näiteks rääkisime enam ja mõnest asjast veel. Aga seal oli siin mõnigi töö, mis oli ilmselt valitud sellepärast, et ta sobis hästi siin oranži seina peal. Peeter jälle, et ta on nii halb kujundus. Aga see peti rääkin kujundusid sõnaga, et ta ei suhestunud sellega sisuliselt mitte kuidagi. Ja seal on tunda nagu seda keelte konflikti, mis tegi. Et meil nagu ongi kaks sellist paradigmat. Ja sellepärast nagu mina pean oluliseks seda, et nagu kuidagi rekonstrueerida seda keelt. Et ma suudaksingi minna näitusele ja vaadata, et mille poolest siis nüüd Aili Vint seekord tegi hästi ja mille poolest Mudist seekord tegi halvasti. Ja see ühe töö nagu kontekstis. No lihtsalt noored on kasvanud üles nagu kuraatori instantsiga, et see on nagu, see tuleb sealt, eks ole? Jah, aga sa ei taha öelda, et see halb on. Ei. No lihtsalt, ei, ma olen lihtsalt enne seal nagu peas kuidugi konflikt. Aga... Noh, ma ütleks vastu, et mõnes mõttes nagu on väga vähe ka sellist kriitikat tegelikult, et Peeter võib ju sulle öelda, eks ole, et selle näituse kujundus oli halb või see ei töötanud või see töötas, aga tegelikult, kas on sellist kriitikat, mis nagu täiesti niimoodi asjatundlikult just nimelt seda kureerimist ja kujundamist suudaks nagu konseptualiseerida, kommenteerida, analüüsida? Minu arust eriti ei ole. Nii halb ikka olukorda.
Ma päris nii mustalt värvides ei näeks seda asja, aga võib-olla sul... Ei, see ei ole nagu mustades värvides. See on lihtsalt üks asi, mida ma olen tähele pannud see tõtte puhtalt, et ma olen kirjutanud natukene näitusest kui meediumist viimalt, et miks ma seda tegin, just see sellepärast, et minu arust sellest ei räägita. Ja kui meil on praegu Tallinnas jah see situatsioon, et kunstijoones küsitakse, et kas kuraatorid kui sellist on üldse nagu tarvis, et siis ma arvan, et praegu on see aeg, kus peab neid tekste kirjutama, kus lihtsalt selgitada nagu kõige lihtsamaid asju, mis on vahepeal nagu selle kunstivälja arenedes toimunud. Et kuidas see, noh, mida kuraator teeb? Tundub, et vanem põlkond ei, noh, tegelikult ei suuda suhestuda selle institutsiooniga üldse. Ja see on ka tõsi. Et probleem ei ole mitte ainult selles, et mina ei oska vanemast kirjutada, vaid vanemad ei suuda ka suhestuda nagu sellega, mis uuel väljal ikkagi toimub. Et noh, milline funktsioon sellel kuraatoril nagu on? Võib-olla laiemalt see on jah selline nagu kunstivälja selline, et vahepeal viimaste aastakümnete jooksul on tegelikult toimunud kunstivälja see tugev nagu spetsialiseerumine ja professionaliseerumine, et see, mis Tallinnas praegu toimub, just kui unustab selle ära, et kõik need ametid, nii kriitikud kui kuraatorid on ju välja võideldud selle professionaliseerimise käigus. Aga tulekski siit selle professionaali küsimuse juurde. Professionaal on kahe tasandil. Professionaal kui kriitik. Ma teiselt poolt mind natuke huvitab ka see professionaal kui kuraator. Et see on see koht, kus ma natuke nagu... Kus mul on selline kahetine nagu olukord. Et ühel poolt ma näiteks väga hindan seda, ütleme, Rael Artel Gallery pärandit. See kogu ka seda hetke, kui Rael Artel on vabakutseline kuraator. Meie ainus vabakutseline, mis minust kõik teised on kuskil institutsionaalselt töö, ma kahtlustan. Aga ühesõnaga tema on selline, on kogu aeg vabakutseline kuraator, väga, väga selgelt positsioneerinud ennast ja tal iga aeg 2004 kuni 2007 äkki vähem. Umbes taavisel perioodil oli ka tal enese oma galerii, Rael Artel Non-Profit Project Space, tegutses nii Pärnus kui Tartus. Ja see oli väga tugevalt kureeritud programmiga galerii, see oli ikka väga selgelt oli paigas, mis näitused toimub, mille alus näitus toimub. Näiteks, et personaalnäitust ei ole. Tartus Lutsu raamatukogu keldris, personaalnäitused olid välistatud, et alat kõigimata videoist on grupiprojektiga, võis olla nii kuraatori projekt, kui ka lihtsalt gruppi kunstnika poolt sisse toodud projekt. Ja selles oli eelistatud ka veel projektid, mis tegelesid selle konkreetse ruumiga, nagu sellised ruumispetsiifilised, raamatukogu kelder võimaldas hästi palju nagu sellised erinevaid teemaalased. See ei olnud tingimata, aga samas see nagu mängis ka, see ruumil olid omad eripäevad. Ja minu jaoks oli unikaalne nagu asi Eesti kunstimaastikule, mul on väga kahju, et see nagu kaduma läks. Väga oluline punkt. Ja ütlemata, koostöö oli oluline, see tähendab, et autori positsioonid ei olnud kinnistunud, ei kunstnikele või kuraatorile. Jah, nõus. Aga... See tähendab, läbirääkimised toimusid. Okei. Aga sõnud, ta ikkagi esindas nagu just oma sellises väga selges nagu programmilisuses. Ta erines kõikist teistest galeriidest. Noh, et ta oli ikka väga selgelt sõnastatud nagu see meie programm. Et ma ühel poolt seda väga hindan. Teiselt poolt ma nagu kardan, et ta selle Rael Artel Gallery puhul oli nagu piiratud selle galerii põhiseks. Et asi, mida ma nagu kardan sellise väga tugeva institutsionaalse kuratoorse positsiooni puhul on see, et kui see
see ei läinud ka kunstijoones minu jaoks nagu kunagi päris nii kaugele, aga et kui Eesti väga väikeses kontekstis hakata sellist Saksa kunsthallede ideed juurutama, kus on sellised suured kunstieskused, kus on väga tugevalt nagu selline kuratoorne positsioon, siis minu jaoks nagu Eesti väiksuse tõttu see nagu ei toimi. Et noh, me ei saaks kunstijoonet nagu nii ära kureerida. Seda ka nagu päris ei juhtunud, ma juhulest ei taha seda väita, aga see oli see ohtu, mida mina nagu kogu aeg nagu nägin või ütleme ka see probleem, millele vanemad kunstnikud nagu meeleheitikud üritasid viidata, et mingis mõttes on kehtestatud nagu selline diktaat, mida ainult ei mõjutud maja või väljus, kui saab maja seintest. Et noh, see muhtus nagu tegis ideoloogiaks. Minu jaoks on kasvad liiga suureks. Pigem nagu hirmutav see, et need kaks asja nagu on viimase aja retoorikas kuidagi hästi vastanud positsioonidele asetatud, et ühel pool on demokraatia ja teisel pool on jah see kuraatorite diktaat. See on mida Ants Juske väljend. Kuraatorite diktaat. Et, aga see, võt, see nagu mulle, noh, miks see mind nagu hirmutab, on just see, et see on kuidagi see, noh, populistliku demokraatia sildi all kuidagi tegelikult lihtsalt tahetakse ära kaotada spetsialiste ja see on nagu hästi ohtlik minu arust. Et kuidagi spetsialist saab külge selge märgi, et spetsialist on nagu kultuurifasist. Ta valib, seda aru, ta valib. Mis õigusega ta valib? Ja võt see sellepärast minu jaoks nagu praegu see Tallinnas toimub on hästi muret tekitav. Minu mured on pigem sellest, et meil on valijaid vähe. Et spetsialiste on vähe, mis võimaldab piisavalt tõhusal spetsialist. Ma hakkab domineerima. Ma kardan lihtsalt sellist ühe seisukoha nagu dominanti, mis tuleneb lihtsalt selle väljaainese nagu väiksusest. Aga siis võiks öelda, et nagu Eestina kõige tõhusam oleks siin nagu võtta paar inimest ja jaotada kõik nagu need funktsioonid nende paar inimesed veel laiali. Et kõige, kui me räägime efektiivsusest, eks ole, see on see neoliberalistlik nagu retoorika, mida viimasel hästi palju kasutatakse, et kunstiväli peab ka olema tõhus. Peab ka vaatama, kuidas ennast ära majandada, et kas siis ei ole kõige tõhusam lihtsalt võtta tööle üks inimene, kes teeb kõike. Aga võt siis minu arust me lähme paarind aastat tagasi kuidagi selle välja arengus just. Ei, aga see juba see ei toimi ju. Aga miks ta ei toimi praegu? Ei, aga... Mis ta toimi? Aga... Ma saan nagu mingis mõttes aru, mida ma tahan võib-olla öelda ka, et vaata, sa jõudsid ka selle teemani, et tegelikult eks ole läbi Raeli oma algatuse. Mm-hmm. Et mingis mõttes see kunsti välja spetsialiseerumine on oma algatuste käes praegu puhta kunstikriitika ka suuresti. Mm-hmm. Eks ole, Artishock on väljaanne, millel ei ole eelarvet. Et see on puhas rooli. Mis toodab ainult kulu? Mm-hmm. Ka tegijatele. Ja asi ei ole mitte selles mõttes kulu, et sa kirjutamise eest midagi ei saa, vaid see maksabki peale, sest server maksab. Et ma ei tea, kas see on nagu, kas see on selline ajutine olukord, et meil on kriis ja puha ja ongi raske. Või on see tegelikult, ma ei oska öelda sõnum nagu, sõnum meile, et nüüd nii ongi. Mis see arvab? Oda, ja mul on selle spetsialisti positsiooniga ikkagi nagu... Et selle spetsialisti positsiooniga kipub... Võt, ma jõuasid selle hinnangulise juurde tagasi või miks mina ennast nagu teadlasena positsioon erin. Et selle spetsialisti, võtame sellise kuraatori positsiooniga kipub taaliselt kaasnema, mis kipub taas kaasnema, mõnimõttel seisukohtadel peab kaasnema poliitiline programm, konkreetselt fikseeritud seisukohad, nii nagu Raili galeriis oli nagu paigas ja sellise nagu
range kuratoorse programmiga, näiteks Andres Hämmi järgi nagu kaasmõtki see, et su peab olema poliitiline programm. Ja mingis mõttes ma olen nõus ka, et see Ryan Hater minu jaoks väga, väga hästi hakkas toimima. Aga ma nagu kardan seda fikseeritud programmi, sellepärast, et ma kogu aeg kardan, et see suretab välja mingisuguse osa. Ma mitte suretab välja, vaid lülitab tasa mingisuguse potentsiaalselt väga väärtusliku osa kunsti väljast. Aga mina tahaks sulle kohe vastu öelda, et tegelikult on meil kõigil poliitiline programm. Küsimus on sellest, kas sa näitad seda välja või sa varjad seda. Tõsi. Et Rael on lihtsalt aus. Ta toob oma need lähtekohad nii-öelda nähtavale. Ja selles mõttes ma ütleks, et see on sümpaatne. Ja võtma seda ohtu näen jälle sedas, et kuidas seda öelda, neid teisi oma seisukohtade nähtavale tuulid on vähevä. Ja seda ei teki nagu sellist reaalset dispuuti. Et noh, kellel on õigus? Minu jaoks tekib nagu see roll, et tähendab, et kui mingi ideoloogia hakkab liiga domineerima, siis ma nagu näen seda, kuidas see saab ümber kukutada teisi. Aga mõnes mõttes see demokraatlikus kunstimaailmas, eks ole, kriitika võiks olla selline nagu pluralismi genereerija, eks ole. Ja siis sealt kaob üldse see küsimus ära, et kellel on õigus. Sellepärast, et iga ühe programm on nagu aval ja nähtaval. Ehk siis õiguse küsimus täiesti kukub ära, sest et üks inimene räägib nagu ühelt poliitiliselt selliselt ühe poliitilise programmi baasilt. Kus on see teine, kes räägib teiselt? Ma ei näe seda teist, mul on nagu see probleem kogu aeg. Aga miks sa ei ole see teine? Meenutab alguses sõnavõttu, et kui kolm inimest on juba sellest näitusest kirjutanud, siis mina enam ei taha sellest kirjutada. See on nagu ka mõnes mõttes rohkem selline ressursi vähesusest tuleneb selline hoiak. Et kui üks näitus on saanud kolm arvustust, mis Eestis on nagu tohutult hea tulemus, siis ma kirjutan juba, ma tunnen, et minu kohus on siis kirjutada sellest näitusest, mis ei ole saanud ühtegi. Okei, aga äkki me jätame selle spetsialisti korra. Sest me tuttab liiga, ei julge välja öelda kõike, mida võib-olla tahaks. Sest ei ole selge, kas see on ka pädev. Et võtaks korra selle teoore ja metodoloogia küsimuse. Et mõtlesin, et võiks nagu lastariingi käima. Boris Bernsteini suurepärase raamatu. See meeldikult oli loomiti raamatu meeldinud, ma loodan. Endiselt. Ja ma olen meeldinud, et ei ole endiselt meeldinud. Mis on siis kunstiteadus ja kunstikultuur. Ja lisaga jõudsime sellele, et see vist enam vähem ainus eestikeelne raamat, mis mingigi määral, väga arvestataval määral tegelikult, reflekteerib teoreetiliselt kunstikriitikat. Et seal on oma lisäärasused, kuidas ta seda teeb, aga see on enam ainus eestikeelne tekst, mis meil nagu võtta on. Nii, võtta ka selle teoria ja metodoloogia probleem. Et mina seda jälle ei näe? Või nad on, mis ei näe? Tähendab, millest me alustama peaksime? Ma ei tea, ma võibolla ütleks siia juurde, et mulle tegelikult Indrek nagu pani minu pähe selle mõtte esimest korda, et tegelikult lugege nagu nõukaaegs, et kunstiteksti, see on väga hea. Just selles mõttes, et ta nagu tegeleb lähilugemisega. Sina vist isegi nagu ütleksid selle kohta strukturalistlik analüüs. Jaa, puhas. Bernstein on ikka tõeline strukturalist, nagu räme. Aga see on nagu üks asi ka, mis on mõnes mõttes nagu kaduma läinud. Me ei näe enam sellist nagu lähilugemist. Ei kunstikriitikas ega kunstiteaduses. Aga soovitame kõigile, et see oli eile, kui strukturalism oli sõimusõna. Just tuli doktorantide seminarist, seal tegelikult sellega, kuidas Ameerika mandri peal näiteks on strukturalismi mõiste ja on vaikselt nagu ümber hinnatud. Ja on selle käigus ka nagu
muutunud tema nagu sellised noh, väärtuskaalad, aga mingis ulatuses ilmselt ka püütakse aina väita, et on muutunud ka sisu. Ma ei ole ilmselt piisavalt nagu pädev hindama, kui kord on muutunud nagu tegelikult sisu. Aga mina niimoodi väga sõjakalt positsioneerin ennast kui modernisti ja strukturalisti. Et see on mõttes, soovitame kõige strukturalistliku lähenemist. Et kui selline välja, et minu lemmik väide ja näide sellest, kui hea see on, et see on näiteks Gilles Deleuze, keda te kõik kindlasti teate kui ütleme suurt poststrukturalisti ja kelle kohta te kindlasti teate, et ta kunagi kasutanud mõiste, et poststrukturalist on ise kirjutanud raamatu strukturalismi ülistuseks, see on otseses mõttes. Aga see tekst on vaha maikitud, seda ei ole olemas. Aga, ot, nii. Nüüd teooria ja ütleme, kusti teooria, kusti metodoloogia, kriitika metodoloogia, et see minu jaoks enne kõike toob meid tagasi selle küsimuse juurde, milline on kunstniku positsioon teose suhtes ja millised on kriitikute positsioonid teineteise suhtes. Et see on nagu see, kus miks mina näen nagu sellist vajadust eraldi seisva kunsti teooria, kunsti teaduse, aga ka kunsti kriitika nagu sellise distsipliini jaoks. Et ühepoolt see on kole, kui ma nagu raiun siin, et tegelikult nagu kriitika ja eriti kunsti teadus peaks kuidagi kunsti teosest nagu mingis mõttes nagu lahti ütlema või. Et tuleks nagu endale anda aru, et või et tuleks kunsti teooria, kunsti kriitika võiks suhtuda kunsti umbes niimoodi nagu bioloogia kui teadus suhtub loodusesse. See on objektiivne ja siis meil on see meta. Et see ei ole päris nii, võimalik ei ole päris nii ka nagu funksionaalne sellepärast, et kui meil looduse puhul on tegemist tõepoolest sellise, nagu Tiivi ütleks ka sellise nii-öelda asjade ilmaga, siis kunst on paratamatult objekt. Ehk siis juba inimese poolt nagu konstrueeritud ja struktureeritud ja nii edasi konseptualiseeritud. Ja kunsti kriitika ja kunsti teadus paratamatult omandab tagasi mõju ka kunstile erinevalt näiteks Newtoni seadustest, mis ei oma mingit tagasi mõju füüsilisele tegelikusele, eks ole. See lihtsalt on olenemata sellest, kas Newton mõtleb selle üle, mis ta lõun pähe kukuks või ei mõtle, ikka kukub pähe. Aga kohta, et kriitik võib ilmselt mõelda ka nii, et lõun pärast seda enam ei kuku pähe. Aga siit me tuleme enda selle kriitiku suhtu juurde, et miks mulle see Marini positsioon nagu mingis mõttes nagu meeldis, et noh, et kui ma võtan seda teost kui nagu seda objektiivset tegelikust või noh, et kui ma oma need väärtushinnangud panen nagu kuskile mujale, et kui ma ei anna mitte nii väga hinnangud nagu kunsti teosele, vaid hinnangud ta andmine toimuks nagu noh, kriitikult oma vahele. Siis meil oleks vaja nagu mitut teksti. Jah. Aga meil ei ole neid. Selles ongi probleem. No just nii, jah. Okei, ei, aga kuud. Aga ikkagi nagu teoria ja metodoloogia nagu selline positsioon ja funktsioon kunstikriitikas. Kas sina näiteks kasutad, siit me jõuame Nara Haidreni näiteks, kas sina näiteks kasutad mingit konkreetselt sellist metodoloogilist teorist? Jah. Kuidas sa näed nagu teooria suhet kunsti? Kas see on üldse aktuaalne probleem? Tähendab, kui selle mustegal intervjuud nagu lugeda, siis kohati nagu kumab läbi, et see just kui on aktuaalne probleem. Vähemalt oma küsimustega üritad sellele viidata kui aktuaalsele probleemile. See on see intervjuud, mida Liisa soovitas enne siia tulek lugeda. See on enda Soome kunstikriitikutega, mustegala inimestega Artishopis ilmunud intervjuud. Ei, ma tegelikult kirjutan sellest ühtlasi ka sel põhjusel, et see oleks minu jaoks nagu olulisem. Et see on selline nagu viis nagu ennast sundida tegelikult reflekteerima. No ei saa kirjutada päris nii, et lihtsalt kirjutad seda, mis sulest tuleb. See on see, kes see Stratskase näitusest kirjutas? Xenofonto. Andrik Xenofonto artikkel Marta Stratskuse näitusest. Ole kõmele, jah? Ma juritsin.
aga see oli jah selline arvustus, et põhimõtteliselt Martal olid väljas sellised meremaalid, mis kujutasid nagu maailma lõppu. Ja Xenofontov siis kirjutas sellise arvustuse sirpi, kus ta arvustuse alguses haarab teda suur hirmus laine ja noh, arvustuse lõpuks ta ei ole suutnud nagu sellest veest välja ujuda, et selline ja minu jaoks on minu silmis nagu see on selline sedalaadi tekst, mis jääb nagu selle teose lummusesse lõksu ja kinni ja ei tulegi sealt välja. Aga võt, see ongi see, kus ma nagu, miks mulle meeldub see nii-öelda teadlase positsioon. Mind nagu huvitab selle kunstilise teksti teaduslik kirjeldus. Kuidas ta töötab? Et millised on nagu need elementid, mis selle teose nagu moodustavad, millised on nende vahelised suhted, kuidas see nii-öelda tähendus või lugu seal nagu tekib. Et see on see, miks mina üritan nagu objektiivselt kirjeldada, aga see on see koht, kus mul nagu see okei, kui ma nagu lõputöödele kirjutan retsensioone, siis ma umbes üritan sinna kuskile lõppu suruda midagi sellist, et oli hästi vormistatud ja tubli poiss hästi tehtud, eks? Aga no midagi sellist oli mul, ma olin ka, ma tegu, kes juhtus vaatama kunsti majas, oli näitus Kiri kolmele kunstnikule, Art Almäe skultuuri näitus. Praegu skandaali ei tõusnud, me väga lootsime, et saab olema skandaalne näitus. Et ma retsenseerisin ka Almäe magistritööd läinud kevadel ja siis ma sinna kirjutasin siuksed read ka, et kuidas oli hästi vormistatud. Aga kui ma nüüd Almäe näitusest sirpi kirjutasin, siis ma vastus vormistust ei maininud vist üldse. Ja ma mainisin teoste värvi ja nii edasi mõningaid siukseid teostuslike eripärasi. Aga mitte, noh, küsimus on selles, kas see on hästi tehtud vormilises mõttes. Küsimus on see, kas see töötab ja kui see töötab, siis kuidas see töötab. Noh, sellepärast ma olin nii. Aga vaata, seal võib tegelikult olla ka nagu erinevad võimalused, et kindlasti ta nagu kunstniku vaimusilmas töötab see näitus nagu ühel moel ja tegelikus publikusituatsioonis hoopis teisel moel, et äkki peaks kriitika nagu suutma neid asju võibolla omavahel võrrelda. Mõõta nii-öelda kunstiteose kommunikatiivsust. Vaataga, see oli näiteks Alma näituse puhul oli, ja ma ei ole kindel, kui hästi see tööle hakkab, aga hakkas, aga mul on tunne, et see osaliselt hakkas tööle. Alma näituse nimelt oli siis, see oli kolm skulptuuri ja üks skulptuur kujutas siis kunstniku oma koerale taha keeramas. Palvavadus. Nii oli. Ja nüüd näiteks Peter Grossman nagu, ta küll ei jõudnud selleni, aga ta ähvardas mitte Eesti sellega, et ta võtab kunstikoolist, õpetab kunstikoolis, ta võtab kunstikoolist oma kursuse nagu ilusti näpuotsa, toob näitusele ja sunnib mind sellest näitusest rääkima. Lihtsalt selleks, et näha, kuidas on võimalik situatsioonis, kus kunstik keerab oma koerale taha, kuidas on võimalik sellest, kuidas seda teaduslikult kirjeldada? Kõtame siis nii vahe, ka. Meil on selline konkreetne skulptuur, et mis siis nüüd saab? Et ma oma seda artiklit kirjutades mingis mõttes nagu lähtusin sellest ülesandest. Ja miks see minu jaoks oli oluline, oligi see, et ma nagu teadsin, et umbes iga teine inimene, okei, ütleme, iga kümnes võib-olla mitte, aga iga inimene, välja arvatud see iga heal juhul kümnes, kes sinna saali tuleb, on nagu kõigepealt nagu väga häiritud sellest, et kunstnik keerab oma koerale taha. Sest see on nagu... See lihtsalt nagu, see on kõige suurem töö, eks oleks ta nii rävedalt värviline, hästi valmustatud. Et see ilmselgelt tekitab nagu selle küsimuse, et kuradi... eksperimentid eksponeerid, eks ole. Et pärast 18. sajandi lõppu kõik on nüüd uksis, eks ole. Siis kui kõige avastased klassitsistlikud normid ei peagi enam paika, üks Saksa tohter avastas, et kurat ükski tempeli vasta vitruuse reeglitele. Ja pärast seda on kunst juukas, eks ole. Et no näed, kurat, eksponeerid jälle purkisirtu, eks ole. Aga et kuidas nagu sellest eksperimentide eksponeerijatest nagu kirjutada nii, et see oleks teaduslikult pädev. Ma saaks väita, et see on, noh,
see on no, kvasi nagu kunstiteaduslik tekst, et seal võib-olla ei ole nagu kogu seda teaduslikku tekstil omast viiteaparatuuri ja nii edasi, mida ei saa nagu ajalehe artiklisse panna ja mida võib-olla ei ole sinna vaja. Aga minu jaoks oli küsimus sellest, kuidas sellest kirjutada niimoodi, et see kunsti välja enese sees muutuks nagu pädevaks ja muutuks pädevaks ka nagu kunstniku enese loomu kõrvast, ehk miks ta seda tegi? Noh, et see oli puhtalt nali teemal, pista pea ahju, eks ole, et kui sul õpetaja on nii öelnud, siis tuleb nii teha. Et kui kuulik ütles, et tee selline skultuur, kus oma koerale taha keerad, siis järg tuleb teha selline skultuur. Oleg kuulik, kuulis vene kunstnik, kes kellel meeldib mängida koera. Et mind huvitas see, kuidas see teos nagu avada, noh, kui noore kunstiku väga hästi teostatud kriitiline kommentaar noh, oma õpetajate suhtes. Noh. Aga samas väga siiras ja noh, see on mitte nagu halvas mõttes kriitiline kommentaar, vaid nagu nimetasime seda initsiatsiooniriituseks, et nagu selline lahti hüttamine, aga samas ka kummardus vanameistritele. Oli see teos minu jaoks. Ja mind nagu huvitaski see, kuidas ma saan selles situatsioonis, kus kurrat keerab oma koerale taha, kuidas nagu inimeste selgesti teha, et sellel on tegelikult sisuline väärtus. Siin tuleb mängu see kriitiku ja kunsti kaitse. Et kriitikul on see võime luua see nagu puhver sinna vahele, mis peimendaks neid lööke. Kas see hea valda? Ei, ma arvan, et see on vajalik aega. Aga milline on nüüd selles situatsioonis see... See on see olukord, kus ma positsioneerin ennast tegelikult teadlaseks, eks ole? Ma väidan ka selle teksti puhul, et see oli selles mõttes nagu teaduslik tekst ja lähtus üksest strukturalistlikust analüüsist. Ja siis ma tahaksin paberit pärast tagasi, on ju. Sellest peab partikkel siin tema. Jah. Kaisa käes, mõtli. Ma kõrgitan ka Indrek sellest. Aga jah, see on kaks teksti. Sama Instagrami seda. Anna tulnud. Ma tahtsin küsida seda, et kas kunstikriitik või kunstiteadlane saab avastada, et mingi objekt ei olegi kunst. Mõttes bioloogi puhul me saame ette kujutada, uurib ühte mingit geokärbi struktuuri ja siis tuleb välja, et see on lihtsalt puht füüsikalis keemiline moodustis seal. Et see, hops, see ei olegi bioloogia valdkonda kuuluv. Kas kunstikriitik või kunstiteadlane saab ka avastada, näiteks annab sassi kogemat. Et ei olegi teos, jah? Uurib tükka aega, siis tuleb välja, hops, see ei olegi ju teos. Kurat, mul ei tule ühtegi head näidet praegu pähe. Teoreetiliselt vist on võimalik sellest situatsioonil mis ette kujutada? Rohkem on see toiminud teistpidi. Teistpidi pigem, et keegi ei saa aru, et see on teos. Ja kriitik siis tõestab, et see tegelikult on teos. Tähenduse sisse lugemine. Noh, mingis... Olates küll, ütleme, tähendab... Vaata see... No kunsti teadusesse tuleb ikka konkreetselt selle kunstimaailma teoriast. Ja vaat, siin hakkab nagu mängima see, et kui bioloog tegeleb mingis mõttes ka sellise ikkagi nagu objektiivse füüsilise tegelikkusega, mis ongi nagu sest loodusliku päritolu, kus puudub see nende inimkultuuri ja see konseptualiseeriv element täiesti, siis kunstiteose nagu eelduseks on see, et keegi on selle loonud. Et selles mõttes on ta juba paratamatult nagu selline inimkultuuri nagu nähe. Ja siis seal hakkab see süsteem lihtsalt sellepärast natuke teistmoodi toimida. Pigem nagu küsimus sellest, et milline on kunstikultuuri nagu selline hetke olukord. Et kui me võtame selle Willendorfi veenuse, siis just nagu äärmiselt kaunis kultuur. Uskumatult ilus naine põhjapoolest. Aga et kui me võtame tema nagu selle ajaloolise konteksti, et kas ta siis, noh, et mis ta siis oli? Et see nagu suhe temasse, et kas ta oli, kuivõrd nagu minu suhe Willendorfi veenusesse sõltub Willendorfi veenuse kaasaegsete suhtest, et seal võib näiteks tekitada nagu selle küsimus, et kas see oli siis ka kunstiteos? Et noh, see on selline ja kui me selle kuulsab, ma ei taha üldse selle purgimeitust võtta. Noh, kui võtame selle Ardi koera, siis võib ka öelda, et noh, et ei ole kunst. Et noh, kurat, et kunst peaks tegema absoluut ilusate asjadega näiteks. Et noh, et on nagu, noh, et see ei ole kunsti teemana näiteks aksepteeritav. On täiesti võimalik nagu mõelda
täiesti mõeldav selline positsioon, et, et kunstiväli näeks välja selline, et noh, me ei aksepteeri seda nagu kunstiseost. Et selles mõttes on pigem võimalik nagu tekitada see situatsioon, et kui miski üritab nagu kunstiväljale tungida, siis see saab nagu välja lükata öelda, et, et sorry, see ei ole kunst. Või, või nagu popkunst tuleb ja hakkab nagu, kui, kui ready-made tuleb, eks ole, kui Duchamp toob oma lumelabida ja pisuaari ja pudeli kuivatus resti nagu galeriisse ja ütleb, et no, need on kunstiteosed. Aga lihtsalt sinna maali olid nad lihtsalt tehases fabritseeritud tarbeeset. Et, et noh, selles mõttes on, on kunstiväljal on pigem nagu see küsimus, et, et on ei ole. Aga see kui ei ole, siis tähendab, et on ikkagi inimese loodud, aga et, et, kas on tarbeese või kunstid? Et pigem, pigem on võimalik nagu, jah, see on sellel teemal nagu, nagu vaielda. Ja siis, ja kuivõrd nagu, ütleme, kunsti ajaloos on pigem nagu toimunud pidev selle, vähemalt 20. Sajandi kontekstis on pidevalt toimunud selle, kunst, selle kunstiteose mõiste pidev laienemine ja laiendamine. See, siis see tõttu tekib nagu see situatsioon, kus kriitik pigem tõestab, et miski asi on kunstiteos. Kuigi äkki nüüd võiks juba vastupidi hakata tegema. Võiks hakata. Miks on igavaks läheb? Me teeme ära. Selles mõttes, et mina näiteks mõtlen, et mul ei oleks midagi selle vastu, kui keegi kirjutaks praegu Kumus lahti olevast näitusest. Kumus on suur leeduka Sharunas Sauka näitus. Ja sul ei meeldi üldse, ma saan aru, või? Ei, mul nagu, mul meeldiks, kui keegi kirjutaks sellest sellise arvustuse, mis tõestab, et see ei ole kunst. Miks sulle see näitus üldse ei meeldi? Sest see ei ole kunst. Miks see kunst ei ole? Sest et, ta on nagu... Ei, hästi huvitav on näiteks see piir outsiderite ja nii-öelda profide kunstnike vahel, et vaata, kuidas seda piiri tõmmatakse. Selle alusel, kas kunstnik on enese teadlik, kas ta on nagu teadlik sellest, et see, mida ta loob, on kunst. Outsiderit tihti peale ei oleks. Jah, okei. Okay. Ei, no ma mõtlen, et kui Margustan nüüd selle Köhler-Preissile oma vana tööle toob selle Luunja mehe, Luunja postiljon, kes ka tubli mees, poolik puud ka, et ta toob selle vere ja au näituse nagu vana tööle sinna, siis okei, okay, see mees saab küll kunstiteoseks läbi nagu Tamme selle liiutuse sinna juurde, aga ei, okei, okay, ma saan umbes aru, mida sa silmas pead. No kunstiteos on umbes see, mille kunstiväli aksepteerib kui teos. Jah, on nii, aga see on... See, et nii kaua kui keegi ütle, et see teos on, ei ole. Mina kui professionaalne amatöör kunstnik, ma mõtlen kohe, et no, täiesti väljas, eks ole. Mida ma siis teen, kui ma midagi kokku kärkendan? Ma arvan, et ma ei tee kunsti, vaid ma teen, mis asja siis? Mingit päris asja, et see ei ole kunst, see on reaalsus, mille me seal kokku siis visame. Kuidas võimalik, et keegi, kes võtab pintsli kätte, teeb midagi muud enda arvates kui kunsti? Et ta ei pruugi olla teadlik nendest etableerunud väärtustest või kunsti definitsioonist ja kaasa mängida selle väljaga ja seetõttu välja arvates ta ei tee kunsti, aga enda arvates ta ju kahtlemata teeb kunsti. Või mida ta siis teha saab muud? Ta teeb loomingut. Sama puudutab juba, ma ei tea, kirjutamist või ma võin mingi semiootikat ka teha. Okei, mina ei või semiootikat teha, okei, see ei ole nagu pädev näide, aga ma võiks ette kujutada, et Luunja postil on tegelikult hoopis semiootikaga. Noh, nii hoopis. Aga see samas, et ta seda seal Luunja mitte metsas, vaid paneel või tellistes sokas nagu teeb, et see ei mõjuta mitte kuidagi seda, mis te siin teete. Aga see ei pigem ei näita selle valdkonna enese sisest stambistumist ja filmi kiirust. Aga samas see stambitumine, et see on ka mingisugune ulatuses nagu hädavajalik või? Et peab olema nagu see ühine keel. Et mingid normid peavad olema selleks, et sealt saaks midagi välja kasvatada. Ma ajaloosakonnas tunnen seda kogu aeg, kus ma olen ajaloosakonna doktorant ja ma pean ajaloolaste
seminaril või siis sellisel konverentsil nagu doktorantide konverents on iga kevad, ma pean midagi rääkima. Aga see mu töö on ikka väga konkreetselt semiootika keskne. Või kui mu taust on selline, siis kogu mu retoorika ja teoreetiline struktuur töö taga tuleb puhtalt ikkagi nagu humanitaarteadusest ja enne kõike nagu tugeva semiootilise nagu dominantiga. Ja siis ma seisan sellise ajaloolastest koosneva auditooriumi ees, kelle puhul ma ilmselt ei tohiks isegi mitte eeldada, et nad teavad, kes on pöös. Räägime sellest, et nad teaksid, mis asi on pöösi kolm. Noh, et mis sellega kaasneb. Noh, see on nagu mingi teine maailm, mida ma neile. Ja siis ma umbes räägin meile mingisugust lapsikut juttu alati ja tunnen hästi lollisti, sest ma seal, mida ma seal teen. Et selles mõttes, et selleks, et teadus saaks nagu areneda ja et ka kunstiteadus saaks areneda, miks mina nagu viitan sellele, et kuidas oleks vaja kriitikat kui sõltumatud sellist sandri või nagu sisuliselt ka teadus või nagu välja, on ka see, et tekiks nagu see ühine keel, et tekiksid need ühised probleemid ja et noh, et väärtushinnangud nagu kujuneksid, et ma ühel poolt räägin lisale seda, kus ma ei taha üldse anda nagu hinnanguid, aga see puudutab tegelikult ennegi seda, et ma ei taha nagu, et mul ei tundu pädev kaasaegse kunsti kontekstis anda hinnanguid teostele, aga samas ma leian, et võiks anda hinnangud sellele, kuidas teostest räägitakse, mida kunsti välja üldse ei tehta, millest ma tunnen väga puudust. Aga Indrek, sa annad hinnanguid juba nagu selle akti läbi, et sa kirjuta kõigist. Seda, no mingis mõttes nagu annan, aga kui me seda hinnangu akti võtame nagu objektiivselt, siis see tuleb lihtsalt sellest, et ma ei jõua. Kas sa tahaksid pelist kirjutada? Ei, aga väga paljudest asjadest jääb kirjutamata see tõttu, et ma ei jõua. Et ma ei jõua kõigest sellest kirjutada, millest ma tahaksin. Et me ei saa seda, et ma jätsin kirjutamata nagu võtta kui seda, et ma ei tahtnud. Ma olen neime külma näitusest ei jõua kirjutada, aga see ei tähenda, et ma ei oleks tahtnud. Selleks ongi Twitter. Aga ilmselt, kas ei ole nii, et sa ikkagi teed valiku, sa on ikka mingi see sisemine narratiiv või sisemine... Sa ei kirjutaks absoluutselt kõigest. Ei. Kindlasti mitte. Et samamoodi nagu muuseumid töötavad, nad just kui peaksid looma narratiivi, ja peaksid hoidma elus või taastootma mingeid lugusid kultuurist. Mis sulle tundub, et ei toimi? Mis mõttes? Ma just arvan, et see toimib. Iga üks, kes kõikist kirjutavad, nad jälgivad seda. Ja ei, selles mõttes küll ma olen isegi jõudnud, et mul on kunagi olnud nagu selline väga, väga idealistik arusaam näiteks kureerimisest, et mulle tundus, et kuraator on nagu see mees, kellel on nagu mingi idee, nagu kontseptsioon, eks ole, ja siis ta otsib nagu need autorid ja need teemad, mis sinna hästi sisse sobivad. Et noh, et kõigepealt mul on see asi, mida ma tahaksin nagu näidata, mingi teema või probleem, ja siis ma otsin kokku need teemad, mida ma sinna tahan. Ja siis see on selles Raeli galerii kataloogis. Rael räägib sellest, kuidas on, et tuleb kuraator oma kunstnikega. Ja ma üle mõnistama oli lugeda, et niimoodi tuleb oma kunstnikega. Et mida see nagu täpselt tähendab? Aga vastas, ma olen mõningad aastad on mööda läinud ja ma olen aru saanud, et tõepoolest nii on. Et sul on omad kunstnikud ja tegelikult mingis mõttes hakkab see ka nagu kriitiku tasandil tööle. Et sul on omad kunstnikud. Aga selleks on üks selline objektiivne põhjus, et ma näiteks Jass Kaselaane töid tean alates tema lõputööst, mis oli aastal 2006. Kõrgus kunstikoolis, mis oli midagi sukkes 2000. Jah, ma arvan, et see võis olla 2006. Ma nägin varasemad asju juba toona, tõin mulle ühe plaadi, kui ma siia maani alles tema 2006. aastal mulle toodud portfoolium ja see oli esimene kord, kui ma ka Jassist kirjutasin, toga küll mitte otsaselt kriitilist artiklit, meil olid nemiks teine tekst oli. Ja Jassist taas ekasse minna ja siin oli või enesekirjeldus, siis me kirjutasime Jassile enesekirjelduse koos. Väga hea kirjeldus sai. Aga ma tean teda nagu tagasi sinna maani. Almäge samamoodi, ma tean Almäge tema lõputööni, tema kõrgema mõistikui lõputööni, mis oli väljas ka minu kureeritud
kõrgema kunstikooli ja maaliosakonna lõputööde näitusel muuseumis. Et Solotkoga samamoodi. Tean teda ka jälle lõputööni ja isegi natuke varasemas vaega välja. Et see lihtsalt nagu mingi objektiivne paratamatus, et ma olen pädev nendes lihtsalt sellepärast, et ma olen neid näinud. Ja ma olen nüüd hakkanud nagu ka püüdma seda selles mõttes natuke teadlikumalt nagu kultiveerida, et kui ma näen mõnda kunstniku, kes hakkab millegi poolest väga silma, siis ma olen hakkanud nagu süsteemselt, noh, täiesti tihti peale ja nagu ei jõua nii tihti Tallinnas käia, et jõuaks kõike vaadata. Ma olen hobuse peale ja draakoni näitused on kahe nädalaste tsüklitega, kurat, tõesti lihtsalt ei ole aega nii tihti Tallinnas käia. Isegi kõik muud ressurssid oleksid olemas, aga ajalist ressurssi ei ole, et nii tihti Tallinnas käia. Aga siis on mingi kunstnikud, kelle pärast ma alati tingimata lähen, lihtsalt sellepärast, et ma oleksin ära näinud selle näituse. Isegi kui ma sellest kirjuta, siis ma olen seda näinud. Et see on puhtalt nagu enese, nagu, et see on see, kus sa tõed selle konnoisseeri või selle asjatundinud, et, noh, et ma üritan ennast hoida kursis mingisugust autoritega. Et selles mõttes on tõepoolest ma autorite valik nagu noh, kohati teadlik. Aga see on jälle see, et, noh, et ikkagi ei jõua või noh, et Ei jõua. Põhne see ajal ja ressurssi. Aga me oleme üle tunni ajal natuke rääkinud. Oota, aga ma tahaksin... Kas ma võisid nüüd edas võibata? Ei näi niimoodi just, kui ma üritaksin põgeneda. Ma võibolla tahaks nagu selle teema veel lõpetuseks nagu korraks. Ja mulle meeldib see, et sa ütled, et see... Ai, mõte läks asja, aga ühesõnaga, et sa räägid kunstivälja arengust. Ja et valik või see, mingis mõttes see sisemäng ongi vajalik selleks, et hoida seda kvaliteeteks selle välja sees. Et noh, hea näide on ju ka see sama kevadnäitus Tallinna kunstihoones. Ma ei tea, kas keegi teist juhtus. See on läbi nüüd. Tal oli kaks osa. Tal oli kaks osa sel põhjusel, et nad see aasta otsustasid ka sellise populistliku demokraati sildi all võtta vastu absoluutselt kõik teosed, mis toodi. Ja võt, aga miks see on halb mõte? Et siin tulebki see välja, et võt, siis nagu see näituse pind, mis peaks olema, ta on ju püüne, eks ole. Ta muutub nagu elu pikenduseks lihtsalt, mis kõik, kes jalutab kunstihoonesse sisse, võib poetada oma pildi sinna. Ja ma ausalt öeldes ma ei armasta selliseid näituseid. Ja me seda on Tartu kusti aasta näitus nagu ühe korra proovitud, et teeme žürii vaba näituse. See nagu kõlab õudselt hästi ja inimestele läheb nagu selles mõttes peale ka, et seda on nii õudselt lihtne seetõttu mõnes mõttes müüa. Aga fakt on see, et kuraatori ametil on nagu ikkagi point või see on, kui kuraatorit ei ole, siis lihtsalt üks töölõik on tegemata sealt vahelt. Ja avatud ühiskondas pead ikkagi arvestama sellega, et publik on ka liigendatud ja ei ole enam nii, ma ei tea, arvan, see informatsioon segment nagu segmentistab publiku. Seda ka, et kelle nii info üldse jõu? Kes tuleb kelle avamisele? On kunsti majas väga hästi tunda. Et see on ikka noh, konkreetne nagu selline. Aga kas sa Kaisa nagu, sa viitad nagu selle avaliku ruumi probleemile, et kui meil on see ühiskond selline, noh, eks ole koosneb erinevatest kihtidest ja see avalik ruum, mis nii-öelda kulutab avaliku raha, et ta peaks siis esindama, eks ole, meid kõiki. Aga see ei tähenda ju nagu professionaalsusest loobumist. Mulle tundub, et viimasel ajal on nii palju juttu just nimelt nagu, et see kuidagi just kui sellest on saadud seda moodi aru, et demokraatlikkus tähendab seda, et me loobume nagu sellisest professionaalsest vahendajast seal vahel. Laseme kõik sisse, oleme hästi nagu avatud. No, see on vägisi, tegelikult see sama töökoht, see kuraator, eriti kui ta vaheldub paari aasta tagant, see vastu pidi loob jälle seda mitmekesisust.
see kunstihoone eksperiment, noh, selles mõttes selle tulemuseks oli ka see, et ükski noor kunstnik ei esitanud oma töid sinna. Nad ei toonud, nad ei poetanud oma pilte kunstihoone suurde saali. Oli tunda. Ja seda oli, jah, tunda, et mitte üksnes 90-ndatel sündinud, vaid ka 80-ndatel ja 70-ndatel sündinud kunstnikud olid täiesti eemale hoidnud sellest üritusest. Lihtsalt kord me rääkisime, et teooria ja metodoloogia sellest positsioonist, siis üks minu jaoks kõige tugevamaid teoreetilisi ja metodoloogilisi positsioone, kõige ilmsem minu jaoks on meie kriitikute välja on Elnara Taidrel, kes väga selgelt positsioneerib ennast ajamoolaseks. Ja lihtsalt lasin Artishokist välja tema 2010. aastast pärit teksti, mis räägib Sven-Erik Stambergi näitusest, kus olid näitust mõned kollaasid, Best of 2475, Galeriis Metropol. Galeriis Metropol on Kalamajas selline 20 ruudune umbes või. No siuke pisikene tuba, Galeriis Metropol. See on siis selline Non Grata taustaga kunstnik, ütleme Elbeldroki kaudu nagu selline ellu kutsutud kommunaalpind. Ma ei püsti öelda, see tundub nagu pädev selline kommentaar. Aga mille poolest on arvast, et ühesõnaga sellist kirjutab nagu 2010. aastal aset leidast nagu kollaasinäitusest Galeriis Metropol ja siis lihtsalt mõned nagu sellised lõigud, mis natuke ise loomustavad seda olukorda. Et kõigepealt kollaas on esimene sõna ja see on kohe tähistatud tärniga. Siis tärn tähendab kunstileksikoonide definitsiooni järgi tuleb mõista kollaas prantsuskeelsest tegusõnast kolleer, liimima, kleepima. See on kunstitehnika, mis kasutab erinevaid juhuslike valmismaterjale, paperitekstiil, ajalehe väljalikede muu selline, ning väikeseid leitud objekte, monteerides neid samale tasapinnale. Kollaas on sama meediumi ja on oma meediumi meetode poolest arvati fragmentaarse olemusega. See koosneb kildudest, sarnastest või erinevatest detailidest, mis on ühendatud teatavaks kunstiühikuks, kohati tervikuks, kohati rõhutatud heterogeenseks ja vastuoluliseks ja nii edasi. Järgmise lõigu algus. On üsna loogiline, et kollaas kerkis esile 20. sajandi algul, muutudes meelisvahendiks neile, kes soovisid deformeerida ja kujutavat reaalsust nii kunstimõiste kui meetodina. On selle modernismi ajalukku toonud kubistid eelegi Pablo Picasso ja George Braque. Kõige enam hakkus kollaase dadaistide ja sürrealistide taotlustega ja nii edasi. Ja siis ta kunagi isegi jõuab Sven-Erik Stambergi kollaasideni ja jõuab nende muudeks väga hästi. Aga ta paneb need kollaasid väga julma, noh, täiesti konkreetselt kunsti ajalukku ja sul ei saa kunsti teaduslikku nagu konteksti esmõttes, et siin edasi tulevad ka, et kui ta viitab mõnele konkreetsele ajaloolisele kollaasile, selle linka juures, et sa saaksid kohe pilti vaadata. Et see on just kui sellisel pisikese kunstikriitika teksti tasandil kirjutatud, noh, kunsti ajalooline kontekstualiseering sellele näitusele läbi siis enne kõike kollaasi ja noh, see on väga hästi kirjutatud, et noh, mitte midagi ei ole nagu ette heita. Aga seda on tunda väga tugevalt see, et Elnara positsioneerib ennast nagu ajaloolasena. Noh, lihtsalt see, enne kui mina joonistan neid skeeme, eks ole, siis Elnara ondas, millest iganest ta kirjutama hakkab, ta vaatab kõigepealt selle meediumi sisu ja need, mis on, ta paneb selle asja ajaloolisesse konteksti. Mm-hmm. See on nagu see võti, mis saab tema jaoks nagu selle asja ka tänapäevases kontekstis. Kriitika õpikutes on see, on täiesti niimoodi eraldi välja toodud kriitika tüüp, mis tegeleb sellega, et paigutada kunstiteos ajaloolisse konteksti ja nagu selle läbi siis mõõta tema ajadust. Aga et kas on näiteks see, kas meil, kas, tähendab on põhiline küsimus see, kas meil on vaja sellist positsiooni või? Ma sulle ise siin oma meie dispuudis ka tõesti lausult tunnistasin ja ma siin ka tegelikult on juba võrdumise ilmne, et ma varjan oma meetodi. Et kui Elnara paneb selle väga konkreetselt
see ajalooline meetod kumab siit hästi tugevalt välja, siis see meetod, mida mina kasutan, mis on asutajades õpitud Juri Lotmanilt, kui te hästi hakkate lugema ja järele mõtlema. Aga no, seal on teised mõõdutajad ka juures, aga Lotmani juures näiteks tuleb väga hästi välja. Et kirjutada nagu, kirjutades sisse tuua võimalikult vähe võõrast terminoloogiat ja lähtuda võimalikult konkreetselt sellest no, vaadeldavast nagu objektist, kui ka kirjelduskeele allikast. Et räägia kirjanduskriitikast, eks räägime Nabokovist, Nabokovil on konkreetsed mõisted sild ja torn. Need on puht poeetilised elementid, aga nad korduvad sild, torn, aed näiteks. Aga miks ma peaksin nagu silla, torni ja aia nagu kuidagi ümber sõnastama, andma neile mingisuguse rämeda mõistelise vaste, kui ma võin Nabokovist rääkides rääkida hoopis sillast, tornist ja aiast. Et toimib väga hästi. Et nüüd mingis mõttes seda lõhmuse skeemi vaadates, siis seal on ka, on ju, millised elementid lõhmused jõustades esinevad ja millised on nende vahelised suhted. Mul ei ole vaja mingit psühhoanalüütilist teooriat selleks, et rääkida lõhmuse probleemidest oma perekonnaga. Piisab sellest, kui ma võtan nagu selle, kuidas need perekond on ilmne, see on kõigi tema teoste nagu konteksti, nagu keskmes, võtan need liikmed, vaatan, kuidas ta kujutab nende liikmete vahelisi suhteid. Aga ma ei pea selle jaoks, nagu, ma ei tea, Lakaani või Johannist Freudi nagu, kuidagi appi võtma, sellepärast, et ja see on minu poolt väga teadlik selline ideoloogiline valik, sest mulle tundub, et see et me lisagi jõudsime mitu korda viitasid sellele, kuidas ma läbi Boris Kroisi näidete, et Boris Kroisi enne kõike soovitsin teile ka lugeda seda Eesti Päevalehes ilmunud ja nüüd Artišoki dubleeritud artiklid, kus ma Eesti palju Kroisi refereerin, et Kroisi esindab nagu 90-ndate ja jälle 0-0-ndate positsiooni, kus tõub selline terminoloogiline nagu lämin. Selline, et kui ma kuhjan piisavalt palju nagu prestiiskeele mõisteid, siis järelikult saab hea teksti, sest kõigile tundub väga tõsine, kui seal on hästi palju nagu selliseid kui ka nagu teine ja reeteritorialisatsioon käivad teine teise järele, siis vahelduseks paneme ka suure tähega teise võibolla no, paranoia, no on ka päris hea, eks ole, midagi simulaakum ka no pakkuge veel, no, kujutada umbes ette, mida sinna võiks veel kõike kuhjata ja siis tundub nagu väga hea, sest on ju nagu no diskursus ka on ja siis on no siis võiks öelda, et tekst on nagu väga väärtuslikus diskursuses, kui seal nii palju häid sõnu sees on. Et mulle tundub selline kirjutamisviis nagu ise enesele nagu halb ja koorma, sest ma pean hakkama nagu neid mõisteid avama, nende mõisteid avamine hakkab teksti koormama ja mingis ulatuses on nad ka nagu ka ebapädevad selle teksti enese suhtes. Et üks näide, mida ma ise kriitikat ja analüüsi õpetades üliõpilastele toon on see, kuidas Silvi Salupere sundis meid kirjutama Tove Janssoni muumitrollidest või analüüsimise nagu muumitrolle kasutatakse selleks mõnda poststrukturalistliku teooriat. Ja siis ma kirjeldasin talle, kuidas selles hilja novembris juhtus, kuidas hilja november Filip Jonkal trauma läbi tekivad rämedad paranoiad, territorialiseerub oma kodust, eks ole, pageb muumimama kööki ja siis selle jutustuse lõputulemusena nagu reeterritorialiseerub seal köökis, mis siis võib ka öelda reeodikaliseerub seal otseses mõttes. Et see on sisuliselt korrektne kõik täiesti, aga see on täiesti ebapädev muumitrollide ja selle loo nagu enese nagu moraali ja sisu suhtes. See on mõtetu, miks on vaja neid, see oli puhas nagu mõistete nagu kuri tarvitamine. Ja aga kuidas, miks võidad ebapädev, kas see ei olegi praegu nagu valitsev paradigma? Ei proovime, ole enam ju. Proovime, ei, ma mõtlen just seda, et me proovime ühele teosele taha erinevaid taustasid. Proovime, noh, see on see ristamise asi vähemalt. Ma ei tea, Tallinnas meil räägitakse, et nii käidki. Mina pooldan nagu sellist Marko Laimra käest ja selle osa loogist rääkima. Unustage ära oma kuredi pardid.
et saage üle. Et see oli minu jaoks nagu selle loengu kõige kirkam hetk. No see ei pea olema ilmtingimata part. Ei no, aga mõte jääb nagu samaks, et mul nagu meeldis see kohta, et tegelikult no, sellega peab olema kahtlemata kursis. Ma võimalest ei leia, et selles, et ma nii-öelda siin teoori välja nagu ka orienteerunud, see oleks, ma lihtsalt leian, et see on vajalik, see on hädavajalik, aga mulle just meeldib see selline, selles mõttes kui puhtalt nagu see analüüsimeetod, mida mina on strukturalistlikult, et ma lähtun sellest teost, et see teos annab mulle selle kirjanduskeele. Ja see loob lugejale sellise natuke petliku, kohe saad sulla, selleks on natuke petliku situatsiooni, kus ma justkui oleksin pädev selle teose suhtes, sest ma ei too sinna sisse nagu mingid kõrvalt tulevat nagu mingid sellest konsepti, mille raamist sa olen, vaid see justkui olekski seal teoses endas olemas. Kui see on minu arust pettus. Aga minu arust on just põnev nagu kirjutada ebavadevalt tekste just selles mõttes, et just nii nagu sina kirjutad. Et see on nagu, miks mitte nagu eksploateerida sellist lokmanlikku plahvatuse loogikat. Et sa paned nagu teose liikuma läbi selle, et sa ristata mingi teise tekstiga. Okei, okay, Kaisa tahtis midagi öelda. See on väga mugav sul selle peal tuua see näide, tähendab isiku näituse peal, kus Margit absoluutselt ei lisa mitte mingisugust teksti oma teostele. Mm-hmm. Tal ei ole isegi teose pealkirja minimaalne tekst, mis ta ise välja. Mm-hmm. Aga kui see on see sama kuraatori positsioon ja kus tõistatakse seda kõike, et kuidas sa siis, kas sa siis nagu lihtsalt lülitad selle välja või? Ei, aga tavaliselt on... Oot sa mõtled seda, et kui see on nagu selline tekst on ka lisatud? Kui on jahri kõik need sõnad ilusad ja nii edasi. Ei, aga siis nende raames töötamine ei ole üldse mitte nagu keerulisem või? Teistpidi ma jällegi ütlen, et see on ju sama loogika, kui me nüüd läheme selle koerakapiste juurde, et on kunstnik, kes objektiivselt maalib pildi sellest, kuidas ta koera kuritarvitab ja siis üritab öelda, et see on mingisugune sõnum õpetajatele või kommentaar tema õppimisprotsessile, aga ei ole ju objektiivselt, selle pildi peal on tema koeraga pistamas. Aga ta ristab selle mingisuguse arbitraarse taussüsteemiga ja üritab siis vaatajale öelda, et see on ju pettus. see on see sama, nagu, kuidas praegu seda kriitiku ametit ju kirjeldada. Aga küsimus on sõltub see, et miks ta tegi selle maali ikkagi? Ta võib kuidugi valetada, miks ta selle tegi, aga siis nagu pigem ongi kriitiku roll nagu välja selgitada, et miks ta valetab, et ta valetas, miks ta valetas ja mis tegelikult oli. Aga sama juba on see, et miks kriitik kirjutab niimoodi, et miks sa piirad kriitiku sellest ülesannet selle ühe funksiooniga kuidagi, mis on väga seotud mingisuguse, kas siis autoriga või selle tekstiga, kriitikat ju võib ka väga erinevate põhjustel teha. See on nagu puhas näiteks mõteeksperiment, et ma vaatan, et kui ma panen need freudiaanlikud prillid ette, siis mida ma seal tavastan. Ma ei eelda, et see ongi see või ma ei pea eeldama seda. Ma ei eelda, et kõik seda seal näevad, aga miks ma ei või? Ma tahan. Ja ütleme, vaata, Perustan ütleb ka, kriitik on meelevaldne. Ja sündiid. Ta on hästi meelevaldne. Tähendab, vaat siin tuleb ka see, ja on meelevaldne ja pum. See on ju mõteeksperiment moel või teisel. Me üritame objektiivselt seda eksperimenti läbi viia või siis... See on võimalik, aga vaat siin tuleb minu kui sellise... Objektiivse. Ja vaata... Ma saaks kutsuma sulle nüüd ütle, et osakond hakkab tööle vä? Et olen valest osakonnast või võibolla on lukis õigest. Perstein eristab kunstikriitika ja kunstiteaduse põhilise eripärana toob esile selle, et kunstikriitika on sünteetiline. Et kui kunstiteaduses on võimalikult nagu fikseeritud mõisted ja metodoloogiline aparaat, siis kunsti kriitik on nagu see koht, kus sa võid vabalt sotsiaalkriitikat, kunsti ajalugu ja mingi psühhoanalüüsi nagu põhimõtteliselt ühe teksti raames nagu miksida. Et see on nagu
tegelikult nagu võimalik. Nüüd, ja mul on suurepärane nagu kirjeldus kriitikale, et nii on. Aga nüüd minu, see on mul isiklik nagu selline kiiks, mis tuleneb tõepoolest minu puht nagu sellest pedagoogilisest taustast, mis mulle on antud. Et mind huvitab ikkagi selline, noh, minu jaoks tekst peab olema nagu selline terviklik ja mingisuguse uue asja nagu loov. Aga seal juures mul on ikkagi nagu sellised ranged ettekujutused sellest, mida see nagu, noh, tähendab või. Et see sellise teadlase pale lööb nagu välja kogu aeg. Misha seminaarid on turjas, noh. Et ma nagu tahan nagu saada... Sa tahad tunda, ma tahan saada teada. Sa tahad tunda, et sa tegeled tõsise asjaga. Jah. Just. Et ma ei ole poeet. Või tähendab, ma olen poeet... Ei, mu poeetika on lihtsalt selline. Ma selles mõttes, ma ütlesin, et salgad, ma olen vast nõus, et kriitika on kunst. Et selles mõttes ma olen nagu mingu lootusin nagu Bernsteiniga nõus, aga see on jälle see koht, kus ma tahaksin, et see kriitika väli muutuks nagu selliseks autonoomseks asjaks, et ei aetaks segamini seda, et nagu need kahte loomingu nagu sellist paradigmat, et noh, me töötame siiski natuke teistsugustes välja, nagu viisides. See on see, miks mina tahan, et teada, kui Eesti kriitika omandaks sellise autonoomse tasandi positsiooni, et oleks võimalik nagu, et seal kujuneks välja see keel, metodoloogia ja väärtushinnakud. Et kui sa räägid nagu sellest professionaalist ja tema nagu võimest nagu innata ja üheks selleks nagu konnoisseeri või kunstispetsialisti eripäraks on ka see, et ta oskab hinnata, mis tähendab, et ta peab lähtuma mingitest väärtushinnangutest. See ma tahaks, et need väärtushinnangud nagu oleksid kuidagi natuke sellel metatasandil selle kunsti suhtes. Et nad toimiksid mingisugusel sõltumatu väljal, et ei seost, et ei põimuks oma vahel kunsti välja, siis on kujutav kunsti enese välja sellised võimumängud ja kunstikriitika võimumängud. Noh, nii kuskimalt põimumängud. Aga et seal oleks võimalikult nagu toodud sisse see vahe, et see, et mul on nii-öelda oma kunstnikud, kellest ma kirjutan, et see ei hakkaks nagu tegelikult mõjutama seda, noh, kuidas, mida, miks ma kirjutan. Kuidagi üritad eristada neid. Saab mõneti, noh, ma liialdan muidugi, aga mõneti kriitika ja kunstiväli rohkem lahus olla kui psühhoanalüütilise kunstikriitika puhul. Sa nagu kritiseerid seda, mis sinu ideaale kõige paremini saavutab, et kriitika elab täiesti oma elu. Siis on psühhoanalüütiline, siis see on jälle... Õigusele, et autor pole ise kuidagi sellest mõjutatud muidugi. Ja, ei, aga see on jälle, see psühhoanalüüs on lihtsalt konkreetne metodoloogia. Ja sellisena veel üritab olla objektiivne oma selle autonoomse tõlgendusmulli või raamistuse sees. Ja, aga noh, selles mõttes ta ei ole nagu pädev nagu attribuut sellise kunstikriitika, noh, kui... Noh, psühholoolis on nagu omaette asi. Psühholoolis on nagu omaette asi. Kunstikriitika on omaette asi. Me võime psühholoolisi kui meetodit kunstikriitika raames kasutada. Aga see on puhas nagu metodoloogiline asi. Sa tahad lihtsalt öelda seda, et miks meil on olemas nagu kunsti teadus. Miks me ikka veel koolitame neid inimesi nagu selle eraldi sellise nagu distsipliini sees, et sina muidugi samas ei ole nagu selle puhas esindaja üldse. Et see on huvitav, et sa selle eest seisad. Aga jah, ei, mina nagu seisaks sellest ka kahtlemata. Ja just selle keele arengu mõttes nagu. No see on nagu, miks on semiootika, kui eraldi distsipliini vahe, et mis mõttes, et ta võist jumala jakkus olla. Aga semiootika, kui minna nagu semiootika nii-öelda õpetuse sügavusse, siis tegelikult see puudub
selle sügavaim moraal on ju ühe keele eitamine või selle keelelise ühesuse eitamine. Mm-hmm. Et just see, et ma võin mõelda mis iganes keeles või mul on isegi vaja mõelda mis iganes mm-hmm. keeles. Mul on vaja lükata ühest raamistust teise. Sest paratamatult nagu see... Ja ega see on ka põhimõtteliselt see, mida mina nagu püüan rääkida, kui ma ütlen, et keel tuleb teosest. Aga see on ikkagi, iga teose jaoks on siis nagu üks keel, et see, mis ainult sealt objektiivselt teosest välja tuleb, aga see on ju ka selle teose suhtes tegelikult ülim ebaõiglus, et me kirjeldame seda ainult ühes keeles, me mõtleme sellest ainult ühel viisil, mis võiks olla kuritegelikum selle ja see ju takistab selle teose elu kultuuri südames, kui me ütleme, et sellel on ainult üks viis, kuidas selle saab mõelda ja üks viis, kuidas sa saab olla meie kultuuri sees. Pereelu portreteerin. Üritad siin näha sellest midagi muud, siis ei. See on peretüli valdkond, et seda ei tohi tõsta mujale. Võibolla siin on jah küsimus sellest, et kas kriitik peab olema nagu sulgeja või avaja. Et mina arvan, et ka kahtlemata, et peab olema avaja. Aga kas sa leidad, et ma sellega nagu sulgen, kui ma ütlen, et on nii? Kui sa ütled, et see on see keel, mis on selle teose nagu tuumaks. Ei, siis... mitte keel, vaid... Ma ei ütle, et see on see sama... See on üks metodoloogiline sama kavalus lihtsalt. Ja ma pean ütlema, ei, pigem on nagu see... Sa ütle, aga sa mõtled. Ma tegelikult üritan lihtsalt nagu, et noh, kuidas teha see tekst ka näiteks lugejale kätte saadavaks, et kui sa ära jätta see võõras terminoloogia, siis see on palju lihtsam ju loeta. Noh, see on ka see kommunikatiivsus, et kustikriitika enese kommunikatiivsus ja arvestas seda, et see läheb nagu ajalehte, eks ole, et kuidas ta siis nagu... See on Rain Lansoni aru saamas. Aga ma arvan, et päris nii ka nagu, et... Kas juhes on mõneti isegi selle keelelise pöörde suurim tragöödia? See, et see kunst peab olema kommunikatiivne, mida kunst meile öelda üritab. Keelestame selle ära, et see, ta, mis mõttes ta kujutab midagi, ta tahab meile öelda midagi. Me peame leidma selle keele. Aga see on mingis mõttes objektiivne, aga kui, et selle, see on on nagu ülekandud ka kunst enesest, et see pööre on ka kunstis toimus, et ongi selline taotlus. Ei, no muidugi kunst ju läheb alati selle kultuuri nägu, mille raames ta töötab, aga mis tõttu ka, mis me pärast ütleme, et need, kes ainult kujutavad ja üritavad midagi ilusat teha, lillemaal ei ole nagu... Pärast, et kunst peab ütlema midagi. Lillemaal ei ole, eks ole asi, juba 70-tel. Tuleb oma tehnilises täiuses ja kujutad. Okei, kuule, äkki tõmbame kuidagi poole lahkud, ma arvan, et teine pool tahab ka varsti lahkuda, äkki kellegi on mingid küsimusi või mõtteid või Mihkel, sa oled nii vähe vaielnud. Jah, me kortsime kogu aeg ilmasti, et äkki sa ikka ei tule, aga et äkki me pääsesime, aga siis sa ikkagi tulid ja siis me maksime kohe kokkutama. Ikkagi pääsesime. Sisemised vastu olnud kuidagi väga tuttavad iseennest ühest küljest, eks ju. Indrek ütled, et kardab ideoloogiat ühtsid on domineerivad. Ja samas, et pole ühtsid keel on kaduma läinud, ometigi see üks domineeriv ideoloogi on ka alati see keel, eks ju. Ühe ja sama asja iha ja kartus mingis mõttes. Et kui asi kaopsikus pluralismideks laia, siis ongi, eks igal ühel on oma keel, nad on hermeetilised, pole ühtsid domineerivad ideoloogiat, sillivad oma ette. Mulle nagu tundub, miks ma seda ideoloogia nagu kartsin oli ka see, et minu jaoks ta nagu sellise ideoloogilise dominantine, ta hakkas... Kui ma kartan ideoloogilist dominanti just kunsti enese suhtes, et kriitikal ja kunstiteadusel paratamatult on mõju kunstile. Et noh, erinevalt on ju, et kui bioloogil ei ole mõju väga loodusele, või noh, on ju tingi. Teeb liiga, jah. Väga mugav taanduda nii-öelda selle... teadse taksonoomilisel positsioonil, mis lihtsalt näitab või nimetab. Ja see õhu ikkagi kukub pähe, olenemata sellest, kas Newton sellest mõtleb või mõtleb. Kas ta sellest, kas ta kirjutab oma seadus või kirjutab, õhu kukub ikka pähe. Aga et kui kunstikriitik kirjutab sellest, et õhu kukub pähe, siis võib juhtuda, et õhu pärast seda ei kuku enam pähe. Jah, aga see võib olla väga hea.
ja see võib olla väga hea, ja, aga ma nagu kardangi nagu seda hetke, et kui kriitikal on liiga tugev mõju, otsene mõju nagu kunstiväljale, ma tahaks, et see kriitika väli nagu autonomiseeruks natuke kunstiväljast, et kriitikud vaidleksid rohkem ka oma vahel. Et tekiks nagu see meta. Autonoomia see tähendabki, et seal vahel on mingi sein ja mõju ei ole. Ta paratamatult on, vaata sellepärast, et kuivõrd kunst on nagu ikkagi looming, siis see mõju saab paratamatult olema. Seda ei saa nagu välja lülitada. Aga ma tahaks, et kriitika märksa rohkem nagu reflekteeriks ka ise ennast. Et see, et kui ma annan mingit hinnangut, et see ei lähtuks mitte ainult sellest, et mul on mingi akadeemiline kaanon. Et oot, akadeemis õpetatakse, et nii on hea, eks ole, kui sa teed teistmoodi, siis järelikult on halvasti. Vaid ma tahaks, et see, et kui me hakkame andma nagu hinnanguid, et see hinnang, et seda vaieldaks ka nagu mingisuguse kunstikriitilise ja kunstiteoreetilise tasandil läbi. Et mille aluselt ma annan selle hinnangu, et see on nüüd hea või halb. Sest mis on osaliselt seotud ka sellega, et kunsti väljal on nagu see kõik esitööline, noh, mingisugused traditsioonilised väärtused on täiesti kadumaled või no, nad on muutunud, nad ei ole enam, no, väärtussüsteemid on oluliselt muutunud. Ja mulle tundub, et selleks, et kaasaegsest kunstist nagu kuidagi adekvaatselt rääkida, siis oleks vaja, et kriitikud, et tekiks see alus, millelt ma väidan, et keegi on pädev või midagi sellist, noh, et sellel oleks mingi natuke objektiivsem. Veel objektiivsem kui akadeemiline kaanon. Taske leida veel objektiivsem, et mingit sõikust, jah. Ei, vaata, akadeemiline kaanon ikka ütles konkreetselt, mis asi on kunst. Aga ma tahaks, et kriitika ütleks, mis asi on kriitika. Et või nagu pigem nagu see, et paljeldaks seda rohkem selle üle, et mis see kriitika on, mille aluselt me nagu hindame, mida me hindame ja miks me, noh, et me annaksime endale aru, miks me anname sellised hinnanguid või noh, et... Reflekteerid inimesed loeti toredud. Tegutsevad vähem. Tead, kus see halvad teo tahe. Tegutseme alati fasistlik. Ja just kriitikas on ka see väljamise probleem. Jaanus Adams on kirjutanud, noh, kirjanduskriitika koht, et igasugune väljamine hinnangu andmine ongi nii-öelda riski võtmine ja ta on ebademokraatlik olemuslikult. Mm-hmm. Ongi olemuslikult ebademokraatlik, see on siis Liisa rääkis. Aga siis ongi see probleem, eks, kui kõik on just demokraatlikult võrdseks, siis tõepoolest professionaalsus läheb kaduma. Professionaalsus pole vaja, sest siis on kõik nii-öelda võrdsed, eks ju. See ongi nagu igasugune, noh, jah, tase, õppimine, eruditsioon, noh, see läheb kaotsi paratamatult. Noh, kirjanduses kriitikas on see täpselt samamoodi. Ja no, me ise pidasin paar aastat tagasi ettekandi sellest, et no, humanismi õnnetused, mis Sirpeli kirjutasin, et ei ole vaja laiendada oma humanistlikke ideaali kunstiteostele, piisab kui inimestele nad laiendama. Igal inimesel on eluõigus, aga igal kunstiteosel mitte. Põhimõtteliks. See saab olla väga programmiline, noh, nagu ma olen, eks, kultuuri eugeenika, ongi eugeenika. Nõrgemalt laseme surve, lööme maha lause, võtame munad maha. Eks see on nagu siukese teo tahte manifesteerimine konkreetselt. Eks see, aga mitte kunstnik ei lähe maha, vaid kehvad kunstiteosed. Noh, niimoodi. Okay. Ja kui, eks see on nädalama, eks see elupikendus tuleb niimoodi, kaob ära kunsti ja nii-öelda mitte kunsti vahe, eks see elupikendus kui galeriis, eks see näete, ongi mingi käkid galeriis, noh, mida sa teed siis? Võtta ka üks probleem seoses selle nagu professionaalsuse allakäiguga või nagu, millest see nagu tingitud on. Aga mina näen ka siin mingis mõttes nagu sellise institutsionaalse toe või ütleme selle professionaalse välja nagu mitte väljakujunematust või noh, et mitte väljakujunemist selles mõttes, et kui seda Persti raamatut lugeda, siis on ikka üsna tugevalt nagu tunda, et no see kriitiku positsioon või, et mille Bernstein omandab, nagu omistab kriitikule. Ja no, kui ette kujutada, et nagu traditsioonis või ütleme kontekstis, et see nagu iga matsika ei saanud kirjutada, kuhu tahes ja mida tahes, ütleme niimoodi. Aga me praegu oleme sellises olukorras, kus noh, põhimõtteliselt iga üks võib olla kunsti kriitik. No ühte. See ongi selline demokraatliku valimispositsiooni, et Soppa Joodik ja politoloogia professor on eks valimiskastis võrdsed. Jah. Aga ma tahaks ka jälle, aga teil oleks jälle see kriitiline nagu see, et kui meil oleks nagu see professionaalne väli, siis meil oleks see professionaalne standard, millelt öelda, et see ei küüdi. See on alati hierarhiline, ongi. Hierarhiline välja.
et ja aga asja selles, et seda ei saa väitida niikuini. Et ei, no, ma tahaks, et see oleks palju tugevam. Mida on lihtsalt siuke massi jõud, eks ju, see on ka, eks ju. Siis on lihtsalt turu jõud, no. Massi ta maitse on turu, võiks öelda. Eks jalad äänetavad ja niimoodi, no. Aga üldiselt on ju kunst ja nii-öelda igasugune elitaarsus just sellest distantseerunud, põhimõtteliselt. Tõi mõttes teeme tagurpidi Prantsuse revolutsioon. Sini väli tagasi. Väikses autonoomses väärs. Ja kus juures me Liisaga diskuteerisime, üsna selleni ka oleme nagu jõudnud. Põhimõtteliselt. Päris mitmes kohas on see. Oitsalu teab teatus suht sama asja. Jah, ja just läbi Oitsalu me ka rääkisime seda. Ja Oitsalut me tõstsime esile just see tõttu, et ta nagu... Et see on umbes see, kelle poolt on kriitika. Kellele ta lojaalne on. Jah. Ja Oitsal on lojaalne teatrikunstile, mitte konkreetsele teatrile. Jah, just. Et võtad, kuidas olla lojaalne kunstile, aga mitte institutsioonile või mille jaoks. See on nagu oluline selline positsioon küll. Tabeli ei lisada midagi. Jõudsime konsensusele. Jaa, siniveri tagas. Truudus kunstile, mitte kunstnikele. Selle paradoks on muidugi see, et iga kunst iseenesest on sotsiokultuuriline institutsioon, et olla teatrile mingisuguses aegruumis truu, olemata truu institutsioonile. Ei teatri kunstile. No teatri kunst ongi, see ongi inimistitutsioon, mis on hallatud selle kultuurinormide ja väärtuste poolt, et sa oled truu ikkagi mingisugusele sotsiaalsele ja kultuurilisele formatsioonile. Et see ei ole asutusele, füüsilisele asutusele, vanemuisele ei ole truu, et see ei muuda fakti, et me jõuame tagasi selle, milline õige kunst või kes pläkerdab ja kes on professionaalne. Professionaalsus on institutsioon või institutsiooniliste tunnustega. Aga sa teidki selle eristuses veel sees? Aga millest lähtuvad sa selle? Teed, millisele sa truu oled sellega, et sa ütled, et teatri kunst peaks selline olema? Mina näiteks enam päris relativismi ei tahaks, sest et see on mõnes mõttes ka mugav positsioon. Sest et mitte otsustada on mugavam kui otsustada. Kui sa otsustad, siis sa pead juba vastutama ka selle eest. Skeptisism on mitte otsustamine. Relativism ei ole mitte otsustamine. Need on väga erinevad. Üks on see, et ma olen alati, et on minu maitse ja nii-öelda pehmendad ja vähendad ja lisendad. Ma siis seda kaotab toit ära, jah? Ei, ma ei ütle, et see on vale või midagi, ma lihtsalt ütlen, et see jõuab ikkagi sellise paradoksini, et sa ei saa mingitele allikata ideaalidele truu olla või lojaalne olla. Ei, kui sa kehtestad ise selle väärtussüsteemi, mida sa, millele sa oled lojaalne? See on individualismi teiski. Totalitarism. Sellepärast mina nagu tänase vestluse alguses ütlesingi, et miks nagu meil on spetsialisti hakkutud võrdsustama kultuurifasistiga. Et selle taga on see minu arust relativism. Tähendab, seal isegi mingi morfoloogiline sammastus on õigustatud. Mõlemad on hierarhiliselt tegutsevad. Ja minu arust, ongi, jah. Selleks ma ütlen ka kultuuri eugeenika konkreetselt. Ongi eugeenika. Ongi fasism. Ja tuleb see, kultuurisfääris tuleb see sõna lihtsalt, võiks öelda, positiivse sisuga täita. Ma arvan, et tegelikult probleem on pigem selles, et tekinud on see demokraatia ja fasismi värdelik hübriid, kus iga üks võib saada spetsialistiks. Ja siis see nüüd demokraatias tekinud suvaline spetsialist hakkab fasistiks ja ütleb, et nii peab olema. Et mille järgi sa sellises üldises demokraatias ja pluralismis seda spetsialisti ekspertlust hindama hakkad?
aga noh, iga spetsialist on oma ekspertluses sisemiselt nii veendunud, et jookseb loosungitega tänaval ja nii edasi, et noh, see on see nõiaring tegelikult, millesse jõutud ollakse. No jah, aga see on demokraatia paradoks. Kõik võivad rääkida. Ja see on ka fasismi paradoks, et kõik arvavad, et neil on õigus. Ja see on see koht, kus mina tahan nagu seda professionaalselt ja autonoomselt välja. Objektiivselt. Kas ta on nüüd objektiivne? Ei, ta peaks olla, ta peab ikka olema nagu mingis mõttes representatiivne või noh, et teaduslikkuse nõuded sellele peavad nagu säilima või nad on välja kujunenud ja noh, nad on mingis mõttes toimine. Aristokraati eetika või sõnaga, kutse eetika. Jah. Kutse eetika. Ja mitte, jah, osalt kui kutse eetika ja teiselt poolt ka ikkagi nagu, et on mingid... Nõuda endalt rohkem, nagu Kassett ütles, Ortega Kassett, masside mässus, see on eliidi inimene, kes nõuab endalt rohkem. Ise nõuab. Jah, ise nõuab endalt. Aga see ka kasvab. Aga noh, ma näen sellega, tahaks, et see oleks kuidagi sotsiaalselt nagu toetatud, et see kujuneks nagu... Ei, eliidi draama on see, et ta võib laksutada kui palju. No siin mitte sotsiaalt toetud, vaid ikkagi nagu see, et tekiks see selline struktuur, mille sees nagu rääkida. See on see, miks ma semiootika osakonda nagu nii armastan, on see, et ma saan seal nagu rääkida ja kõik samad aru, mida ma seal nagu rääkida. Ja siis ma olen ajaloolaste ette ja saan nagu mitte endiga. Kas sa räägid mõõdas keeles? Mina ka ise asust aru. Ma ei pea sulle tõpsed asju rääkida. Mul on meil üks väike mõte, mis ma olen mõelnud tükka aega siin kuulatest. Kuidas te suhtute kunstnikesse, kes kirjutavad? Nii-öelda hästi paljud kunstnikud kirjutavad minu arust palju rohkem. Nad kirjutavad oma näitusest, aga kirjutavad teiste näitusest. Kas see ei ole professionaalne? Minu arust on see väga tore. Ja ma olen otseselt ei näe probleemi või? Näe ka probleemi kindlasti mitte. Nad saavad anda midagi sellist, mida kriitik ei saa mõnes mõttes kunagi anda, sest neil on teine taust. Käsitöös. No tänapäeval see ei ole enam peamine, jah. Aga ka teine institutsionaalne taust. Ja. Teavad, kuidas mõnes mõttes see... Need süsteemid töötavad kunsti välja, noh, kriitik alati ei pruugi teada. Mis mulle on meeldinud, jah, kirjutavaid kunstnike lugeda on ka see, et nad harva kirjutavad millestki, mis neid ei huvita. Ja noh, see tõttu lihtsalt need tekstid on nagu teise süvitsimineku astmega minu arust. Et see on selline nagu, nende puhul on kuidagi nagu see kirjutatakse tihti peale kollegiaalsusest. Kollegiaalsus isenesest on hästi, seda on nagu, seda võiks rohkem olla. Kui seda nagu on, siis see on alati hästi sümpaatne. Et mina, jah, minu vastus. See on sõike, ühelt poolt on see ambivalentne. Tähendab kõigepealt, kui see tekst, mille kunstnik kirjutab, on nagu tema teose osa, siis seal ma ei näe üldse mitte mingisugust probleemi. Selles mõttes, et luuletud semiootikud, tekst on tekst, vahet ei ole, mis keeles ta kirjutatud on. Et ja ma ei tea, loodan, et äkki teise trauma on natuke väiksem, aga siis kui mina semiootik osakonnas õppisin, siis seal mind õpetasid ainult filoloogid. Nii et ma vastades nagu loen endiselt tegelikult kirjalike tekste palju lihtsamini. Ma seda visuaalse teksti lugemist alles avastan. Nagu. Ma sellise nagu struktureerilise meetodini jõudsin alles hiljuti. Enne seda ma struktureerisin oma artikleid, nagu tegin need skeeme artikli jaoks hoopis keeleliselt. Selliste visuaalsete skeemideni olen nagu palju hiljem jõudnud. Et kui see tekst on nagu teos osa, siis väga tervitatav, väga lihtne on, palju lihtsam on teha tööd, kui sul on nagu tekst. Ja siis ma ei pea isegi mitte ise nagu sõnastama neid sõnu, vaid ma võin seal tekstist võtta need sõnad, mis mul on vaja selleks, et kirjutada.
Nüüd selline variant, mille Liisa viitas see, nagu, et kui see kollegiaalne toetamine ja nagu kriitik kirjutamas, kunstnik kirjutamas kriitikat teisele näitusele. Huvitav, mis näitusest see kriitik oli? Otsa võtsin kuski kirjast olla, mis näitusest see tekst ikkagi räägib siin? Tagi kusti on galeriis, okei, kelle näitus see oli. Ahaha. Jaan Päeva ja Lennart Mälli eksperimentaalne installatsioon Tallinna kunstihoone galeriis. Vaheta ole, mis selle nimi oli, me nüüd siis praegu lugeda. See on Marko Laimine artikkel aastast 2004, 9. Vikerkaare aastal 2004 pealkirjaga Kõrb keerulisim labürint. Meil on nagu Vikerkaares ikka olid seal siis selle Jaan Päeva ja Lennart Mälli installatsiooni vaated ja siis Marko Laimre nagu selline just kui kunstikriitiline tekst selle juurde. Ja mida just kui, vaid see ongi võrdumise poeetiline. Siin on suurevaselt pikad Borgese sitaadid ja pikad juttu labüründist ja nii edasi. Aga ta põhimõtteliselt üritab nagu avada selle, mida labürint ja see, milline on see kogemus ja positsioon, mida siis see näitus just kui peaks esindama. Aga ta nüüd nagu selline järgmine poos, milleks seda teksti kasutada, see, et ma praegu analüüsin Laimret. Ja sain just valmis suurepärase artikli. Või, noh, suurepärase artikli. Sain just valmis artikli. Pealkirjaga Laimre on toru. Värske teadaslik uurimus tõestab, et professor Marko Laimre puhul on tegemist silindri õlnsel objektiga. See on poeetiline metafoor. Jah, see on väga poeetiline metafoor, aga see on nagu, see metafoor lähtub tegelikult nagu... Teaduslikult alustab. Ja ei, see lähtub Marko Laimre enda seletustest. Laimre enda nagu retoorikast ja Laimre enda võtetest, mida Laimre kasutab selleks, et rääkida teistest tekstidest, kuidas Laimre kasutab suvalisi tekste, teoreetiliste tekstidena Laimre meetoditest. Ma mingis mõttes nagu kuritarvitan seda Laimre analüüsimisel, aga ma olen samas veendunud, et see on teaduslikult pädev. See on jälle see koht, see on selline asi, mida ma saan teha kunstikriitika raames, aga mida ma ei saaks teha kunstiteaduse raames. Kunstiteaduslikes uurimustes see tekst ilmuda ei saaks. See ei oleks võimalik. Seal on liiga palju viiteid, mis ei ole teaduslikele tekstidele, vaid ilukirjanduslikele tekstidele. Nii, aga selle artikli kontekstis see Marko Laimre retsensioon kahe teise kunstniku näitusele muutub selliseks allikaks Marko Laimre enese kohta. Mul see labürindi mõiste on seal oluline ja ma siit sellest Laimre tekstist nagu võtsin nagu neid, tema seda labürindi kasutust. Seda, kuidas ta labürinti mõtestab nii edasi. Ja see on selles suhtes pädev, et Laimre on ka ise intervjuus Kairenurgale viidanud sellele tekstile, kui sellisele tekstile, kus ta oma labürinti käsitlust avab. Et see ei ole nagu minu vägivaldne selline sisse lugemine, vaid Laimre on ka selle, ta mitte ainult ei kirjutanud retsensiooni, vaid ta tõepoolest ka kirjutas oma mingid positsioone ja ta seisab endiselt nagu nende positsioonide taga. Et selles mõttes see on ka tõepoolest osa nagu, Laimre ise käsitleb see teksti osana oma loomingust ja mina samamoodi. Et siin see tekst muutub, aga hakkab tööle väga mitmekihilise objektina. Ja ta tegelikult vist väga tihti hakkab, et selles mõttes ma olen suga nõus, et kunstnike kirjutatud tekstid ja teistest kunstnikest tegelikult tõepoolest nagu on uurijale väga tänuväärne materjal, sest et enamasti need valikud on nagu väga põhjendatud tähenduslikult nende enda roomingu kontekstis, et kes on need kunstnikud, kellest kunstnik räägib, saad kohe teada, mis on tal oluline. Ja siis, ütleme see ka alatu võtte, mida ma olen ühe korra intervjuud tehes kasutanud, on see, et Jevgeni Solotko ei taha ise oma asjadest üldse rääkida. Aga ma ikkagi tahtsin taga teha intervjuud, sest ta oli saanud Köhler Prize'i, mõjunud aasta. Ja
noh, sellele mõnevõrra eelnevalt oli Köhler Price'is, oli Artur Starkovi nimelise skulptuuripreemia saanud Jeskasela. Aga okei, okay, Jevgeni ei olnud nõus oma asjadest rääkima, siis ma tegin sellise trikki, et ma palusin Jevgenil rääkida Jeskaselanest ja Kaselanel rääkida Jevgenist. Ühes saates ma tegin kummaki ka eraldi intervju, pärast võiksin kokku. Siis Köhler Price'i laureaat Jevgeni Solotko meenutab Artur Starkovi skulptuuripreemia laureaati Jeskaselat ja Starkovi preemia laureaat Jeskaselat meenutab Köhler Price'i laureaati Jevgeni Solotko. Mis on siis ka selles mõttes pädev, et nad õppisid koos kõrgus kunstikoolis. Nad teavad mõlemad, mis oli Kuperjanovi tänava skulptuurimaja ja millise riiuli peal keegi magas seal just. Ja noh, kuidas hagiõppi nii ikka käis. Ja mis juhtus oli nagu see, et Jess võib-olla isegi natukene vähem, aga Jevgeni rääkis väga ladusalt oma asjadest. Sest ma siin tõelda, et kuule, vaata, et noh, et Jess teeb nagu sellist, aga noh, et sul on nagu mingi taolised detail. Ja teil on mitte mingi probleemi nagu selles suhtes nagu ära kirjeldada, mille poolest nagu Jessi lähenemine ja tema lähenemine nagu erinevad. Et jah, ei, see kunstnik räägib ikka ise endast. Ma ei ole päris kindel, kas kriitik ka räägib millestki mingist kui ise endast. Ma ka mitte. Seda, ma ei ole kuskui tunne, et ma olen siin juba poolest tundi rääkinud. Või juba natuke kauem, kaks tundi rääkinud ise endast. Et ma saan, et kui see salvestatud, võib pärast üle kuulata ära märkida, et kui no, mina ei saa nagu ära fikseerida, aga annab ilmselt ära fikseerida need kohad, kui ma, kus on väga selge, et ma räägin ise endast. Ma kasutan, et see on päris suur hulk sellest infost seal. Ja ma kõige kummastavam kogemus selles rubriigis on, kui ma läksin tegema intervjuud Kivaga. Kival oli näitus null protseduuri Y-galeriis ja läksin Kivaga tegema intervjuud. See intervju oli, noh, selle intervju materjali umbes 35 minutit ja sellest cirka 20 minutit oli minu monoloog. Ja ma läksin tegema intervjuud. Ja siis kui ma seda siis nagu vaatasin üle, et ma peaksin kui lõikama või midagi tegema sellega, siis ma olin nagu õtsin otsusele, et noh, et ma olen ikka intervjueerina ikka täiesti läbi kukkunud, et kurat, et nagu ulemini anna ja siis ma jää väikese sellise ennekõike enesiiroonilise naljana, aga ma ei ole siiroonil kindel, kas Kiva karu sai, et see nali oli ikkagi suunatud minu, mitte tema vastu. Lõikasin selle intervjuus kokku niimoodi ikka viie minuti peale. Ja siis Kiva ei ütle selle viie minuti jooksul mitte midagi. Ta vist sai aru, ta oli ju kitter seljas, et ta muigas nagu saali patsient. Ja ei, ta lihtsalt, kui ma talle selle esimest korda nagu preview'le nagu saatsin, et kuule, et näed, siukse tegin, siis see kommentaar, mis seal tuli, oli selline, et mulle tundus, et ta arvab, et tema kuulub tehti nalja. Aga tegelikult selle asja nagu iva oli siis selles, et ma siis nimetasin selle, see oli eraldi. Ma ei ole paraku rohkem nagu osasi teinud sellele saatele, aga ma planeerisin tervet sarja nimega kriitik psühhoanalüüsis. Kus siis kunstikriitik läheb kunstniku juurde ja kurdab, et mis teda seoses siis kunstniku teostega vajab. Et kuule, et mul on nagu selline probleem sinu teostega. Ja see on null protseduuride kontekst, aga kui tõesti asja tõelist, Kiva oli tõesti valges kitlis. Ja istus tugitoolis. Ja kui mina ei ole kaadris, vaid kaadris on kogu aeg ainult Kiva nägu, nii nagu suurelt telefoniga tegi, nii väriseks ja vaikselt väga hästi kitsas nurk, nii et Kiva on nagu suurelt. No, istub valges kitlis, tugitooli peal loogutab, eks ole, ja siis kaamera taga mingi vend nagu pläkutab kogu aeg. Et no, see oli selline ehe psühhoanalüüsi nagu situatsioon. Et ma olen, ma planeerisin, aga ma paraku ei ole olnud, et see on sellise ajaline ressurs, mille taha kõik asjad pakenduvad ja selle taha, et tahaks kõike muud ka huvitavad teha, ei ole rohkem nagu selliseid asju nagu jõudnud. Seoses selle laivire analüüsiga mul näiteks oli selline plaan, et võibolla peaks ikka minema fotoosakonnas nagu ilus tiivan, et minema siin tiivani peale nagu pikali viskama ja siis tegema laivirega korra sellise kriitik psühhoanalüüsis nagu, et see oleks, noh, et näeks, mis siis saab. Sa laivirega laseksid rääkida?
Kas Laimre laseks mul rääkida? Kas sina Laimre laseksid rääkida? Kas Laimre laseks mul rääkida? Ei, sellest kiva intervjuust on tegelikult see täisversioon kohe seal samas juures. No montaas ei ole üldse süütu asi. Montaas on väga kuri asi, olen nõus. Olen väga teadnud, olen küll väga vähe monteerinud, aga tean. Aga no, selles mõttes kirjutamine ei ole ka süütu asi. Ja kuivõrd ma seda meediumit valdan palju paremini, siis ma tegelikult ise leian, et ma kirjutades olen palju... Vähemalt tunnen ise oma vastutust selles situatsioonis palju nagu rohkem ja kuivõrd ma tunnen seda meediumit paremini, siis ma tegelikult näen ka, kuidas mul on palju rohkem võimalusi manipuleerida. Et selle video ja audio manipulatsioonid, mis minu asjades võivad esineda, on suuresti sellised, ma ei tea, minu jaoks on kõik üle võetud, et mul on siin seoses selle kunstikriitika esimese päeva videoga on tekinud üks konflikt, kus ma püüdsin selgeks teha, et ei, et noh, taotlus on hoopis millest muu selle, ma ei ole kindel, kas ma suutsin subjektiga selgeks teha, et seal ei ironiseerita kuidagi tema ole. Aga jah. Aga ma leian, et mul, ja kus mulle selles kontekstis just heideti ette seda, kuidas, et mul on kaamera ja mul on võim. Et ma olen just kui ära kasutanud selle kaamera poolt mulle antud võim. Aga ma üritsingi selgeks teha seda talle, et kurat, et vaata, et ma kirjutamist valdan palju rohkem. Et kui mul oleks vaja selle ära panna, siis ma oleks selle kirja pannud. Pean vahele ütlema, et see kaamera ei olnud lihtsalt niisama kaamera, vaid see oli peidetud Indreku jakki hõlma vahele. See... Aga sa ei vaadanud, jah? Me saatsime lingid. Toimus läinud aasta september, ei oktoobris juba. Sügisel, jah? Sügisel. 2011. aasta sügisel oli Tallinnas Aika Eesti ja Artishrocki korraldatud. Aika on siis rahvusvaheline kunstikriitikute assotsiatsioon. Aika Eesti on siis assotsiatsiooni Eesti aru. Aika Eesti ja Artishrocki korraldatud esimene kunstikriitika päev, mis selle... Diagnostika oli selle peakirjaks. Ja ma siis läksin selle sama kaameraga sinna kohale ja filmisin seal päevatsemade vaikselt. Ja siis võiksin sellest mingi poolteist tundi materjali pärast kokku. Aga me ei olnud teadlikud sellest, et sa filmisid. See on nagu õlma alla, ma tõenud kaamerisi peitnud. Ta on lihtsalt nii võinu, vaadake, kus on selline pisike seebikarp on nagu näpus. Ja siis keegi kahtlusta, et see on nagu filmikaamera. Kuidas siis võimu kuritarvitud? No, vaat, mulle nagu heidetagi ette seda, et ma nagu selle montaasiga nagu, tegin liiga. No, ühepoolt teha muidugi, eks ole, et ma nagu piisavalt ei teavitanud filmitavaid sellest, et neid filmitakse. Ja teiselt poolt, et ma selle montaasiga nagu tegin mõnele inimesele just kui liiga. Aga ma ei taha ise selle positsiooniga selles mõttes nõustuda, et ma enne kõike kirjutava kriitikuna, või et ise leidus, et ma enne kõike valdan seda kirjaliku meediumi, leian, et mul oleks sellest üritusest kirjutades olnud võim palju rohkem nagu liiga teha. Siis see ole ju objektiiv, sa räägid juba vastu juba 10 minutit. Sa paljastasid, et see on suur manipuleerimisvahe. Kaamera. Ja tekst on, muidugi. Keel on ikka manipuleerimise vahe, manipuleerimiseks ongi teda vaja. Aga lihtsalt jah, mõnes mõttes on silmavilja kirjalik tõepoolest, et see montaaži peetakse nagu, selles said sa, eks ole, vastu pead, aga kui sa kirjutad, siis sa ei saa. Siis ma just olen teinud nagu õilsa asja, nüüd ma peidan ennast kaamera taha, aga kui ma kirjutan, siis ma just kui peida ennast selle teksti taha, mis minu olest teed absurdne väide. Et mõnes mõttes siin minu olest tuleb mänguga see... praegune hästi tugevalt sisse tuleb selline tagustamine igasuguse representeerimise suhtes. Et ma ei tea, kuhu see välja jõuab, aga minu jaoks oli absurdne juba see sama TTÜ reklaami ümber tekkinud hüsteeria, et ei tohigi naist kujutada eneseiroonilises sellises võtmes, sellepärast, et see ei ole praeguse aja selle emantsipatsiooni ideoloogiaga nagu kooskõlas.
et minu jaoks see tagustamine just selle representatsiooni ümber on nagu mõnevõrra hirmutav, sellepärast et selle inimesed kuidagi nagu langevad mingisuguses fundamentalismi teine kord. Aga ma näen ka siin ikkagi selle konkreetse nagu kaamera juhtumi taga ka ikkagi seda no seda kujutelma nagu objektiivi objektiivsusest. Peter rinnab juba no just on ju, et kaua nagu võib, saage nagu üle. Mida pildi, millised pilte kardetakse, pildid ja hirm konverentsel paaras. Just. Et noh, et isegi rohkem kui paar. Et noh, ma ei saa nagu okei, võib-olla ühel poolt mu selline nagu julguse ignorants nagu selle kujutamise juhtu tuleb ka sellest, et ma see etteheide tuli nii-öelda kirjutavalt kolleegid, kes leidis, et ta on liiga tehtud, et ma püüdsin talle nagu viidata, et noh. Arvan, et teksti kardetakse siis vähemalt. Jah, et ütleme sellises kirjutava diskursuse kontekstis tundub, et noh, et kui sa oled kirjutanud, et siis on nagu ohus vähe. Ja selles mõttes, et siis on nagu võimalik vastata. Aga millegi pärast, et kui sa oled teinud nagu, püüdnud nagu selle inimese nagu kuidagi kaamera peale, et siis sa oled teda, või kuidagi see, et see video kujutis sellest inimesest on kuidagi päris ja on talle kuidagi lähemal. No rohkem päris, jah. Et kui ma oleksin seda nagu kirjeldanud, siis see ei ole nagu nii otsene kujutis temast. Aga et nüüd on kaamerapse pandud ja on pandud sellises äraspidises viisis sinna, millega mina jälle ei saanud kuidagi nõustuda. See ei olnud kuidagi, minu jaoks ei langenud see mitte kuidagi välja kogu sellest ülejäänud selle reportaasi nagu visuaalsest eripärast. See tuli ka see kaamera rakursse asjad näiteks mängu, aga kaameral on eri kolmandik formaadi puhul 172 kraadi vaatenurk, et ma võin seda hoida kuidas iganes, see oli mul käes ja peale mul tõesti siis parasega alt üles see käes. Et need kaamera rakursid tõesti muutuvad nagu imelikaks, aga selles rakursis oli kogu film, et noh, suu vat. Kõik olid koledad. Mis mõttes koledad? Kõik olid ühtlane, noh, ma ei saa nagu nõustada sellega. Ja teine siin ikkagi jälle see, et noh, et see on nagu see, mis, linnaki juurde jälle tagas, kõik taandub nagu kaamerale, et noh, kaamer oli selline. Selles mõttes see oli, mul oli selline pastakas, noh. Ei kirjutanud sulega kalligraafiliselt, ma ei tea, mis paperile, eks ole, vaid sodisin pastakaga ruudulisse kaustikusse oma teksti. See oli ja siis panin niimoodi skännid nagu üles artishokki. Et see on umbes see situatsioon. Okei, ma ei ole lahkus on kuidugi see teema. Katri, äkki sa tahad inimesed koju lasta? Jah, mina ei või kedagi. Kogu aeg võtab lisa aega siin niimoodi vägivaldselt, meelevaldselt. Äkki, jah. Ega see viimaseks kohtumiseks ei jää, nii et... Jaa, vaata, ma karagi, me väsitamegi sul publikuni ära, et see jännur tuleb keegi. Kuna võid julge tulla. Jah, just. Kunagi võid teada. Ei tasta teada. Järgmine kord on muhvinid. Muhvinid? Mida tuleb kõik sööb? See on vahe olema rebi ja see on vahe tiki juurde ka, aga see on aine. See on tunda ka, eks ole. Ma tegin mingi arv tunda, ma võitsin. Aga siis ma sain aru, et jääb tööle, siis ma keerasin oma juht küsimused siia olla. Ja siis see asja, kus kui oli nimoodi kasvanud. Veini. Tumpe rändis ka. Ja me teadsin, et siin nagu nii ei pakuta. Reegi. Siin on vaatud.
teine tase ikka. Akadeemikud ei oska. See näitus on sulle veini pakkuda. Teile ei anta oma veini ka siis. Jah, ja kui teie läksime sellisel ongi, võtsime veini ka siis. Veinite või? Oots, ma ei mäle. Ei saa, palun sulle. Aja, Bergi ja... Ma ei näinud, et see. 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 Ma ei näinud, et see.